faalavelave tau le aiga, auē ua le tagolima. Faanunumi foi lou aulu, i ai se faalavelave ua tupu. O uō lava mo aso uma, a o le aiga lava mo aso vale. Fai lelei o silo o matua ae se i tuu ia sole lou pavale. Aunu sa foi lenei toeaina, e le ua ane lava maita, se i vaai atu i silo o matua, o lena foi ua tuli tausia, o tamaiti ua tau fetuli solo, ma lalafi tua o le fale o. Maalalaga e lofa nei a mami ua aua toe daddy i le ali. Tamā ia e manatua, o tina o lou tofi mai le Atua. So ia le fai a mafasi, aua e sola loa mami e toe tagi. E mataga le tuli e tau mulimuli pe na o olua foi e toatuli. O mami le lava ono sa'i te i ua sosola ma se ave pasi. Aunu sa foi lenei toeaina, e le ua ane lava maita, se i vaai atu silo o matua, o lena foi ua tuli tausia, o tamaiti ua tau fetuli solo, ma lalafi tua o le fale o. Maalalaga e lofa nei a mami ua aua toe daddy i le ali. Talei loa fuafua lau upu ua uma taua. Po o le a le pogai ua e faapea mai ai. O fea lou faamaoni, o le alofa e tau i le oti. Talofa i ou manatu, o lea ua e tuia lou fatu. E manatua le amataga ia upu ma ou loimata. Na e fai mai e leai se iuga o la ta mafutaga. Ua e iloa nei le olaga, ma ua sui foi o lou agaga. O nei mau mea na ou manao i ai, ua lelea uma i le ala. Silasila mai ai ia i nei mea ua ou fai. O lalo ifo le tuugamau o te tau atu ua ou fo'i mai ai. Uma atu o si o'u ola, fasia i tai faitioga. Ae mo oe ou te le i faafiti, sa ou faia mea silisili. Ia, talofa, talofa lava le paia maualuga o le faafofoga tapuai a le atunuu i lenei foi vaega o le amatalia o le tautua mo oe a le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 Amoa i Aukilani nei, i lona ofisa autu o lo o faasalalau atu ai i Manukau. Ia, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Faamoemoe o lo o manuia oe ma lou aiga i le alafai mai ma ma maleifua mai foi i fanuga lelei i lenei foi taeao o le aso fou, o le aso muamua o le masina o Me 2021. Malo faafetai i le Atua, o lea foi ua tatou toe feiloai i lona alofa ma lona agalelei. O lalo ifo le tuuga mau o te tau atu ua ou foi mai ai. Uma atu o si ou ola, fasia i taifa i tionga. Ae mo oe ou te le i faafiti, sa ou fai o mea silisili. Ae mo oe ou te le i faafiti, sa ou fai o mea silisili. Ia lena, ae mo oe ou te le i faafiti sa ou faia mea silisili. O le alofa lena o le Atua, ua pei o se tao e lele ma le laufā, e ua mafai ona tatou toe feiloai foi i luma o le nuu, i pue o manu, ia ae le o tua o le nuu, i pue o mala. Ia, o le mea o lo o tatanu ai tagata ma fanua tanu, e lagona ai le leo i rama ma le taufaitagi auē ma le lilivau. Ia lena, na e ke iloa le mea e lilivau. Ia, ae faamalo le lagi e mama i le tatou atunuu. Faamalo foi le soifua laulelei. Faafetai ua taitai mai lo outou soifua ma se malosi foi o le auauna o lea ua tatou toe penei ai. Ia, i peau ma galugalu o le ea i le tautua a le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 Amo i Aukilani. Faatalofa atu ai ma le agaga fiafia ma le faagaeetia o le masina lona lima, ia se i vaavaai ai i le vave foi o le, o le minoi o le taimi ma le aso, ia o lea ua tatou tuvae ai i lona aso muamua. Ia, e le mafai lava ona faaitiitia ai le agaga faafetai. Faamalo tatalo ia te outou le aufaigaluega totofi a le Atua, fatafaitaulaga e fia o lo o faanonomanu ai i so o se tulimanu o le lalolagi, ia, aua ia Samoa ma ona tagata ia manuia. Ia faapena foi le tapuaiga mamalu a le tatou atunuu pele i Samoa, aemaise o tatou matua, o aiga o lo o faamuli mai i laufanua ma eleele o le atunuu pele. Ia, malo afua taeao ua maua, ailao le alofa o le Atua i Lona agalelei. Faatulou foi ma faatalofa i lenei taeao i paia mamalu faale-Atua, ia, aemaise outou o le aufaigaluega totofi fatafaitaulaga e fia. Faapena foi ona faatulou ma faatalofa i mamalu faale-Malo, e ona i ai lenei foi atunuu ma lana faigamalo, ua avea foi ma atunuu o aiga lona lua o Samoa, ia aemaise foi o le Afioga i le Minisita o Mataupu Tau Atumotu o le Pasefika, o alo ma tama fanau a Samoa ua lautogia i tofi Minisita, Faauluuluga o Matagaluega o le Palemene, ia ae le gata i lea, o le tapuaiga mamalu foi i le Afioga i le Konesula Aoao o le tatou Malo Tutoatasi o Samoa, lau Afioga Faaulutoi, ia faapea foi ia le paia maualuga o lo outou ofisa ma le aufaigaluega. Talofa atu lenei taeao, ia ae le gata foi i lea o le tapuaiga a le Afioga i le Komesina o le tatou Malo o lo o alaala ia ma tautua i le laumua i Wellington, susuga i le Papalii Tele, le Afioga i le Matua ia Leasi Tommy Scanlon ia ma lona faletua ma le auvaa. Faatalofa atu i lenei taeao, malo le soifua manuia. Ia, tulaga masani o paia faaleaganuu, paia faaleatunuu, ia, o paia na faasino aua Tama ma Aiga, Aiga foi ma latou Tama, ia le usoga ia Tumua ma Pule, ia ae tainane foi ia le paia aua ia Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ia aemaise foi le tapuaiga a Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, le mamalu i le Faleagafulu, le Laau na Amotasi ma le Faatui o Motu, o le motu, ia, ia te oe Tumua le motu. Tuila ma Manua, faatalofa atu le tatou polokalame la outou auauna masani Savea Peseta Tamalelagi, le uluai alii Seiuli Al Harrington Tumanuvao Lavea, tatou mafuta i lenei foi Aso Toonai e pei ona masani ai ona tulituli aupū lenei polokalame e le mamalu o le atunuu e le gata i Niu Sila nei o Samoa ia ma so o se tafa o le lalolagi o lo o mafai ona oo atu i ai le malosi o le auaunaga ma le tautua a le siufofoga o Samoa. Ia o ke lenei, ia si au fagafao Teresa o a mai oe, ia le ngā moe ai pea ma malōlō lelei. Ioe, lea faatoa usu mai nei a ua, a, ua ka le lima i le vaveao. Ia se i uma suesue po o fea sa e i ai. A. Ia faatalofa atu foi i nai tama ma tinā matutua o paaga masani totino lea le tatou polokalame ma savea nei. Maota ma laoa, ia faapena foi fale o tagata matutua, maota gasegase i Niu Sila nei, e faapena foi so o se tafa o le lalolagi o lo o mafai ona outou faafogafoga mai ai i le tautua lenei a le siufofoga o Samoa i Aukilani i Niu Sila. Ia manatua foi le polokalame lenei a Savea ma le Tanoa ia ma e te maua ai le sao. Na o mea sasao lava e leai ni mea faapiopio e te maua ai. O le aso, o se polokalame faapitoa lava lena. Ia mau lelei lau nofo, na ona ou tau faaataata ia te oe le tu o le a aga i ai le tatou polokalame, o le mea o le a faatūtū i ai le lā o le sa o le tatou polokalame Savea ma le Tanoa i le aso. O le a pei lava o le a tatou toe foi i le lauina o faiga palota pei ona i ai le aso 9 o le masina se i mavae atu nei ia Aperila. O le aso, o lea ua ia te au ia le lisi atoa o tagi o moliaga faasaga a le isi pati faaupufai i le isi pati faaupufai, ua outou silasila mai, e 5 lau pepa. Vaai faalelei lau peni ma lau pepa e faamaumau lelei ai. O ai le faipule lea ua tagi faasaga i le isi faipule? O fea le itumalo? Ioe. A o fea foi le pati e sau ai? Pe se tagata sa tutoatasi, ia po o se sui foi o le HRPP, ia po o se sui foi o le FAST, po o se sui o le Tautua. Ai la i ai, mau lelei lau nofo, avane lau peni ma lau api, aua e mafai ona e toe tago foi koe ki le tatou polokalame ma e silasila ma e vaavaai i ai. Ia, a le o lena foi, e mafai ona e tago lava oe i lau pepa ma e, aemaise latou e le maua ni o latou televise foi lea po o le, a, ae i luga o le YouTube, ia faapea foi le Facebook channel, ia, o i ina o le a e maua ai i le aso le auga atoa o faamasinoga o le a amata ona faagasolo nei i tagi ma moliaga faasaga a le isi faipule i le isi faipule, o le isi itumalo i le isi itumalo, o le isi pati faaupufai i le isi pati faaupufai. Ia, na alu ai lava lea o le mea, ae o lo o faatalitali le atunuu po o afea ea e tea ai le timu. Ah. Ia lena, ia, o le tulaga lena, te nofo sauni ma tapena mai i ai, o le a oo i ai le tatou polokalame i le aso. A o le a tatou o, vaai nai a tatou faasalalauga faapisinisi nei ma nai a tatou musika e malolo i ai ia le atunuu, ia ona tatou foi mai lea. Talanoa i le afioga i le Aloalii, a Galumalemana Tai Galumalemana, o le pule o le tatou fale taavale le G-Mana Wholesale Autos i ina i lona nofoaga ma lona malae le Niniva ma Punialavaa i le 28 Atkinson Avenue i Otāhuhu. Radio Samoa 105.3 Amo. Radio Samoa. 105.3 Amo. Tualue. Tago i ai, tago i ai. Slide. Slide. Let's go. Good God. Ia lena, a faamalulu atu i le faafofoga tapuai mai le tatou atunuu ua le maua se avanoa e fesootai atu ai i le afioga i le Aloalii Galumalemana Tai Galumalemana, ia, aua foi se faatalanoaga i lenei foi taeao e tusa ai ma le auaunaga a le tatou fale taavale le G Mana Wholesale Autos i ina i le 28 Atkinson Avenue i Otāhuhu, ia, ae afai lava ia e te manaomia lena fesoasoani, o le matuai taua tele, aua foi e maua le tali mo oe, o le ioe. So o se taimi e te manaomia ai le fesoasoani, o le tali lava mo, le, mo oe, o le ioe. Valaau i ai i le telefoni 270 4027, 276 4027. Ia a le o lena, valaau i le telefoni a le Susuga i le Alii Pule, ia Galumalemana Tai Galumalemana i le 276 6699, 276 6699. O lea ua afa tonu le itula e 12 i lenei foi aoauli o le Aso Toonai i le polokalame Savea ma le Tanoa e te maua ai le sao. O lea ua avamua le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei i lenei taeao, ia, ua mafai ai foi ona faaauauina ia le tautua e pei ona masani ai. Faatalofa atu i luga o le upega tafailagi i le Facebook page ma le tatou channel o le YouTube channel, ia aemaise foi o isi platforms ma isi foi alaleo ma alata o lo o mafai ona maua atu ai le auaunaga mo le mamalu o le atunuu. Ia, o a mai outou i Wellington, Kalaesetete, Gisborne, o faapena foi i le toatele o le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i Napier ma Hastings. Faatalofa atu i le tuafafine ia Hana ma le aiga i ina i Hastings. O le susuga foi ia Bishop Soalo Leutele Lokeni, ia faapea foi ia le latou foi aiga o lo o mafai ona faafogafoga mai i le tele o Aso Toonai, ia ma le tele lava foi o aso o le vaiaso. Faatalofa atu ai ia le tatou polokalame ia te oe. A Leiataua e Teuati Fua, malo le soifua manuia, mai le afioaga o Moataa ma Manono i Samoa o lo o faalogologo mai ai. Miranda Levy, malo le soifua manuia, sao lelei lava oe, o le mea lena la e alu ai ata, lena e alu e gigi ona ona raf, ioe. O Tausivaatele Lagaaia, faatalofa atu, malo le soifua manuia ia te oe. O le susuga ia Leatuolo Vaomua, ia faapea foi ia Lola Sala Iva Iakopo, Trish Lemusu, Muaau Lelei, Muaulu Lelei, Leota, malo le soifua manuia. O Tavita Lio, malo le soifua manuia lenei taeao, Tasi and Afamasaga Teo, ia faatalofa atu le tatou polokalame Mema Fonoti Tautalagia, ia ma Leilani le Uluai Alii, talofa lava. Ia, Mose Talepapa, o le aso mo le silafia e le atunuu, sa fesootai atu i le aso ananafi ia ma le aso Gafua foi sa ou galue atu ai. I le afioga i le tamaitai loia, Taulapapa Brenda Heather Latu, o le tali mai o lana failautusi i le taeao nei, ua le mafai ia ona maua se talanoaga foi ma le afioga i le tamaitai loia sa avea ma loia sili a le Malo, ia ona o le tele o tuatuagia, aemaise o tagi o lo o faaulu atu foi i le latou ofisa, ia ma ua faamaonia mai la e le Ofisa Autu o Moliaga Faasolitulafono talu nei ona uma le faiga palota, ia le 28 o tagi faasaga a le isi faipule i le isi faipule. I ai se taimi pe a maea tatou talanoaga faapisinisi ma le toatele o e o lo o faauluulu i ai atinae e pei o fale taavale ma isi foi kamupani, ia ona tele lava lea o le taimi e mafai ona tatou faasoa ai ia ma usi le vaemoa ma le faafofoga tapuai a le atunuu, ia mau lelei lau nofo, ia see faalelei, fusi ma lou fusipau, avane ma lau pegi ma lau pepa, ia ona e tago lea e fai faamaumauga. Na pau lava lea o le mea ou te manao ia te oe ma le tuualalo, ioe, alofagia. Tago e share le tatou polokalame. Tago e oomi le like button and share it with your friends and families and you know, people you know all over the world or wherever you live. O le pau lava lena o le tuualalo ia te oe. Ioe, ma le isi upu, e pule lava oe, ae gagoo fai atu ai ke oe, e sa le palauvale. Aua e ke fiu e ke palauvale mai po le a. Ia na pau lava lena le tala e fai atu ia te oe. So se tagata e faapena e talanoa i le tulaga lena, ma le mafai ona faasoa i se gagana matagofie, aua e iloa lava le Samoa i lana gagana. Tusa pe lafi pe sau le mea o le fake page, o se Samoa faavalevalea lava le Samoa lena, ma manatua lelei ai, o le matuai vaivai lava o lona mafaufau. Vaivai lava lona mafaufau, vaivai lona aoaoina, vaivai atu ai ma e na fanau mai ai ma lena tagata ma lona aiga. Ioe. Aua e faapena le uiga o le talanoa atu. Upu sasao le fai. Tusa la pe te sau i le fake page, pe te sau, o le a le igoa ma le a, pe te alo mai ai ma e tauaimaa mai ia te au. Ia ua masani foi. O le matua maloa o le muaulu, ia ma ua matua mafiafia ma le pau, e tali atu ai i na faafitauli. Ia ona e alu lava laia lea o oe, a, faapea oe o la e te lafi mai i ina, ae na o oe lava o la e te faalogo atu, e matua tuia lou fatu ma lou mafaufau ma lou mama i upu ia e talanoa atu ai Savea, pe ou te le iloa lou igoa, ae tasi lava lau mate, ai a o ta feiloai ane ae e te alo ane i le isi pito, e te matua palaai ma e fefe te, te soso mai i ou kafakafa. O isi foi, o le matua le popoi lava, tiga ona latou iloa o ka ika lea lea e tauaimaa mai i ai, o latou ia e tauaimaa. Ae leai, e omai lava fai mai, malo le soifua i lau Afioga Savea, pai mai lou lima faatalofa, tago fusi oe ma kisi faasolosolo, faataamilomilo i lou alafau ma lou, ma lou muaulu ma lou, ma lou kuaulu. Ia uma lea fai mai, ia lau, a, o le mea lea e faatau ai lau fanu, ua e, ua e vaai ua nofo ma faapili oe. Ia lena, e alu ai lava laia lea. Ia a la e tu lava si tamai to'i foi lele i lou patua, tusa o la e sinasina malie ifo ai lava i ina ia le mea o le toto. Ia manatua la oe, e leaga tele lena mea, o le mea o le mea o le manua foi lele ae e sinasina ia le eleele ma le palapala. A, ia, o oe lava e na mafua ai, ia o lena lava lena. Leilani Leuluaialii, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai i lenei taeao, faamoemoe o lo o manuia foi oe ma le aiga, Siaosi George Nae. O Vaelaa Ioane Ulu, ia, faapea foi, o lea ua fai mai ua afa tonu lava le itula e 10 i ina i Sydney, Ausetalia. Faatalofa atu foi ia o Canberra, o Canberra lea e maimoa mai ai ia le tuafafine a Leilani. O Christina Nanai, malo le soifua manuia, Malia Iosefo, o lo o talanoa mai i o i Nevada, Las Vegas, le papa, Pelu Rale, Auga peipei malie, malo le soifua manuia. Ia, o Tina Nains, malo le soifua manuia, from California. Lelei. Faatalofa atu i le uso ia Seumanu, ioe. Francis Ioane faapea foi ia, ia le atalii o le FNJ Tree Services. Malo, manaia. Ia faapena foi ia le Fina's Delight cake, the best taste in terms of cupcakes. O ko kai. E ke alu alu le Facebook page e mo le Fina's Delight o ka sau cupcake, ua vai lau cupcake le ka kia mai i. Ia le na. 20 minute o na tale o le itula e tasi, ai ona ia tātou faasilasilaga nei ma nai a tātou musika foi, saili se avanoa tātou talanoa i le afioga i le alii pule o le tātou fale taavale, le Henderson Cars, ia, po o le afioga foi ia Muliagatele Siusiga. Tracy's Orchard is all about serving the locals. We sell our produce at farmers markets. People come from all around, but with the COVID-19, it's made things difficult. At alert level 2, the market couldn't go ahead. Fruit just goes to waste. That hurts financially, but also it's a shame to see our hard work going down the drain. It makes it harder to keep people on in the orchard, and they miss out on work as well and that income. When everyone gets the COVID-19 vaccine, it'll make the difference. The alert levels will be more stable and less likely that the farmers' markets would close. That'd be brilliant for us and all the people we employ and serve. For orchard owners like Mike Tracy, the stronger our immunity, the greater our possibilities. Find out more at covid19.govt.nz/vaccines. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593. Ia lena le aufaipese a le aoga Don Bosco mai Samoa, faafiafia foi mo oe lenei foi taeao le Aso Toonai o le aso muamua o le masina o Me 2020. Faamoemoe o lo o manuia oe lenei taeao. Afai foi o sua se mea ke kafaoa ma e vaai, le a le mea e te le afe ane ai loa i le Henderson Cars o lo o faatalitali mai ia le afioga ia Tuiavii ia te oe. Ia faapena foi ia le afioga i le alii pule a Muliagatele Siusing, lea ua faatasi mai le afioga a Tuiavii, ia e fai foi ma fofoga taaumoli o le alii pule ma le aufaigaluega lenei taeao. Faatalofa atu, malo le soifua manuia i lau afioga Tuiavii mo le Henderson Cars. Ia, faapena foi i lagi mama i lau afioga Tovea, ia, faapena foi le faatalofa atu le tatou auaunaga nei i le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona maua mai le ta polokalame i lenei vaega o le aso. Malo soifua manuia Tovea. Ia, faapena foi ona tatou taufai faamalo lava le lagi mama ma le soifua maua. Ia, aua o lea ua tatou tuvae foi, taitai mai lou soifua ma se malosi foi o le auauna nei, tatou feiloai i le aso muamua o lenei masina. E a le se vaaiga lautele i le lotoa ma le tala o le tau, o le aso lava foi o le o le savalivali solo i le lotoa ma tagatagai aua e te le iloa lava le taimi e e emo, pei o le emo o le mata lou manao foi lea i se taavale, a o la e te tu tonu ai lava i luma i ina. O le sao lea? E sao lelei lava Savea, ia, e toe faatalofa atu i le au faafofoga o lenei taeao. O le tulaga la o lo o i ai nei tatou auaunaga Savea, o le e le o malolo lava e aumai lava le Aso Gafua e oo mai le aso lenei. Ia, o taavale ia e alu ese atu ma le tatou lotoa i aso uma lava e titi mo le fitu taavale e Savea, pei o le pei o foi lea o le o le molimau lena i le auaunaga a le Afioga ia Muliagatele ma le Henderson Cars. Ia lava. Ona o le toatele o nisi o le mamalu o le atunuu sa saili foi i isi faletaavale. Ia, ae faaiu mai lava i i, ia lea la ua faapena ona fesoasoani ai le tatou auaunaga nei. Ia la ua Faatoa release atu nei i le taeao isi taavale e tolu, e lua van ma le isi taavale laitiiti lea ua alu atu nei i le taeao. A o isi e mai lalo i Hamilton, si o galuega mai Hamilton. E i ai le isi van la na ua release atu nei i le taeao. Ia, a faapea foi la e silasila le mamalu o le atunuu i luga o le tatou Facebook foi lea o le New Zealand Henderson Cars, ia, e ina la e molimau mai ai ia le mamalu foi o le atunuu sa faapena ona fesoasoani ai le tatou auaunaga nei. A o totonu lava o le tatou loto a o lea ua faateleina tatou taavale, o lea ua taunuu mai a tatou taavale foi sa faatalitali Savea, le tatou Mahindra foi lea e fitu nofoa. Malie. Ia, lea la ua taunuu mai i fanua o le Henderson Cars i Manukau. O lea la ua i tonu lava le taavale lea, te lo usu mai nei i le taeao, ia o lea ua i totonu i i, ia o lea la ua faasilasila atu i le mamalu o le atunuu, o lea ua taunuu mai tatou taavale ia. Ia, mo nisi o lo o faapena ona tuufesili i taimi e taunuu mai taavale fou ia, ia o lea la ua taunuu mai le lotoa Henderson Cars. Tatou fitu nofoa foi lea Savea, ia o lea la ua taunuu mai. Ia pei o le tulaga lena o lo o i ai nei le tatou auaunaga, e le o malolo lava taavale o lo o faapena ona. Ia, o le toatele lava foi o le manaia foi ia Savea, a le foi le faafofogaaga a le atunuu, o le toatele o i latou o lo o faatau taavale i le vaiaso na tea nei ma le vaiaso nei, e pau lava le latou tala foi lele o meaalofa mo tina i le latou aso, o faapea sole, se matua amuia foi nei tiga e matua lelei nei tama la fia mafuta. Ia, o taavale na, o fesili atu lava, ia, o se meaalofa a le tina mo le latou aso, se meaalofa a le tina, o faapea lelei tele. Ia, o lena, o lea lava la e tele tatou taavale lea Savea mo le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona fia fai meaalofa i tina mo le latou aso. Lea la e tele taavale i totonu o le tatou lotoa. Ia, manatua foi o tatou taavale ia, o taavale e le ni taavale foi e foi e trade in Savea, aua e le faataua e le tatou lotoa ni taavale faapena leaga e vave ona leaga. A o taavale ia, o taavale lelei ia, e tusa o taavale fou lava i totonu o Niu Sila taavale ia. Ia, pei o lena la sa taamilo foi nisi o le mamalu o le atunuu. Ia, e malie foi e talatalanoa mai, mai ia na o isi i o o ia tele ia faaletonu foi lele, ia ua le taliaina latou talosaga. Ia, a le afe mai i i, o lea e faigofie uma na tapena i tatou auaunaga Savea ia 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 tulaga faapea mo le mamalu o le atunuu. Ia, pei o lena la e o lea foi e tapenapena nei aso i e lea foi e fai e le toeaina le taumafataga aua foi le fofoga taumafa o le mamalu o le atunuu pe a fea tatou auaunaga nei. Ia, o lea la ua Malo faafetai. Tapena i ai le toeaina, ia, ma nisi foi lele le o a po i se isi fesili foi le Savea O le tele o taimi ma te talanoa ai foi ma le Afioga e Muliagatele, o mea uma foi na o le masani ona aofia i ta talanoaga, aemaise lava le mea taua lea. Aua, aua lava, ou te faalogo pea lava, pea lava i ai ou taliga, leaga e tele faitioga e fai mulimuli ane, a ua le aoga ua uma ona saini le feagaiga. O le ala la lea, e taua ai tele lau fautuaga lea e fai soo. A e fautuaina le atunuu, aua e te saini pe a e le malamalama. Ioe, fesili mo se isi tagata, ia, ona mafai lea ona faatino. O le sao lena, Tuiavii. Sao tonu lava le saunoaga Savea, pei o le mea lena lea e fautuaina ai pea le mamalu o le atunuu. Ia, aua o isi foi e vavevave lava le saini, aua e pau le mea na faapea mai, ia saini i, saini i, saini i. A o le fautuaga lava ia a Tuiavii ma le auaunaga foi a Muliaga ma le Henderson Guard, aua, aua te faatopetopea, o le mo le faatopelau foi lea, manaia le faafofogaaga a le atunuu, e ai ona toe faaletonu mulimuli ane ai. A ia malamalama fesili, a faapea foi e le o malamalama tele i talanoa atu a nisi o le aufaigaluega, ia o lea e afe mai i i kapito lea i i, e mafai ona ou talatalanoa atu foi ma faamalamalama nisi tulaga o taavale ma mea faapena, ina ia ave lava le taavale, ia a la ua malie atoatoa Savea le mamalu o le atunuu. Malo faafetai. Tatala outou seia aulia le itula e fia i le aoauli nei, ia e faafefea foi ma le aso a taeao? Ia, o tatou lotoa nei e tatala i oo atu i le itula e 5, ia ona malolo ai foi laia lea faatoa toe tatala foi i le aso a taeao. E tasi, toatasi lava la si atalii le e fia sau e nofonofo ai i taeao. Ia, a faapea foi e le lolotu nisi ae fia afea foi le auaunaga taeao, ia le lou atalii le i e a foi e faatalitali atu ai foi lele feiloai nisi o lo o faapena ona fia afea tatou auaunaga. Ae o e uma nei le malolo nei le 5, ia, ona toe tatala aloaia foi le aso Gafua pei ona masani ai Savea mo le faafofoga le atunuu. Faafetai tele lava mo le taimi ua faaavanoa mai. Fai ona faafofoga le atunuu i le tulaga o lo o i ai ia le auaunaga ma le tautua a le Henderson Cars, ia ae mo le taimi nei, aumaia ta numera ma le tuatusi. Faafetai tele lava Savea mo le matou avanoa. Ia, o le auaunaga o lo o faatinoina i le 194 Cavendish Drive i Manukau, ia ma le tatou telefoni o le 0800 711 711. Ia ma le tatou Facebook lena Savea o le New Zealand Samoan Henderson Cars, e sausao ai lava ma faaaoga pea le tatou lena na tatou talatalanoa ai, ia ma malamalama atili ai le mamalu o le atunuu i pe a faapea o faapena ona saili ni sa foi ia po o ni taavale foi e faimeaalofa ai i loomatutua i le latou Aso Sa. Ia, a o le matou talatala atu le vaega o le aso Savea, atonu e le o toe mamao ae maua mai se tonu Samoa, ae aua le popole tele i Samoa e agai mai faatau taavale ia aoga mo tatou i inei i Niu Sila. Ia lena tonu lava. Faafetai tele lava Savea mo le matou avanoa, ia faamanuia le Atua, ia faapena foi ona faamanuia i tapenaga mo le aso Sapati a taeao. Ia, ae soifua ia ma ia manuia. Malo faafetai, faasoifua ia lau Afioga Tuiavii. Ia lena, ua faafofoga le atunuu i se faatalanoaga foi o le lipoti lena mai le tatou lotoa, le fale taavale le Henderson Cars i le 194 Cavendish Drive i, na, i Manukau. A le o lena valaau i le latou telefoni 0800 711 711 0800 711 711. Ia, vaai, o la foi e fai le taumafataga. Tapena lelei ia Tuiavii faapena foi le Afioga i le Alii Pule ia Muliagatele Siusega, ia aua foi le fofoga taumafa o le atunuu i le aso latou te afea ia lea foi nofoaga. Ia ua tele lava ina manuia ai o tatou tagata. Ia, manaia foi le fautuaga lena ua aumai, aua e te saini i se pepa po o se feagaiga e te le i malamalama lelei i ai. Fesili atu i Avii, a le o lena, fesili foi i se isi o lau fanau foi lele e lelei le malamalama ma le aoaoga ina ia mafai ona e faia le faaiuga talafeagai e le ukia ai oe ma e savali solomuli ai i le isi taimi. Ah. Ia lena Henderson Casa. Manatua, e i ai le taimi o le aso, o le tatou polokalame faapitoa lena, o le a e faafofoga ai loa i le tolaulauga o mataupu e 28, o lea ua faatoai nei i le Faamasinoga, ia, aua moliaga a le isi itu faaupufai i le isi itu faaupufai. Ioe, ka fefe ai ua leva ona e nofo faatalitali mai i le mea lea. A, faatalofa atu Mataiva Tuavae, lo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai. Lau Afioga i le Aloalii, Alaimoana Seumanu Fred Winterstein, ia po Failangi ia Winterstein, faatalofa atu lau Afioga i le Aloalii, malo le soifua manuia. Ia, tatou feiloai pea, ia ma nofo tatalo, aua foi se faaiuga lelei o le a faia. Ia pe a maea faamasinoga nei o lo o alo atu i ai ia lo tatou atunuu i Samoa, ua na o le fememea'i lava, ioe, ua felagalagai foi finagalo o le atunuu i lea taimi ma lea taimi i le umi ona faatosotoso loloa o lenei faiga palota. Faatoa ou vaai se Malo ua matuai laitiiti tele ae matua maini tele ana mea e fai e tusa ma lona faavae ma ana upufai, ia ma le filifiliga o ona taitai ma lana faiga palota. Oh. Freedom Uisa, faatalofa atu le tatou polokalame ia te oe, ia faapena foi Kenape Semau, watching from South Pacific Nazarene Theological College o Hastings. Faatalofa atu ia Monanu Sialaoa, Aleni Tautai, Kometa, ia faapea foi Laau o le Ola. E i le faamanuiaga lea mai Samoa lea ou te tilotilo atu nei i talofa e. O le faatalofa faapitoa i lenei taeao i lou uso ia Mafaufau, Makuisa Mafaufau, ia faapena foi ia si ou tuafafine pele ia Faaiu, ia ma le tuafafine ia Seu. Ia, faamalo faafetai i le agalelei ma le alofa foi tulai i lenei taeao. E momoli atu ai o latou alofaaga i le tina pele ia Tauiai Soalo Faala i Palauli, le tinā lelei e sili Penina. Ia, manuia tele le aso faapitoa mo tinā, o tinā uma e lelei, aiga, o tinā matutua, o tinā feololo, o tinā laiti, so o se tinā, ia, ae i le atunuu, o ala mai lea, ia, mai latou uma o lo o papaaao ai. O alofaaga faapitoa lenā mai le tamaitai o Faleseu ma le fanau i Avondale, o Faaiu ma le fanau, Hana ma le fanau, Tapusoa Seeti ma le fanau, Hunt, ioe, Hunt ma le fanau, ia, faapea foi ia Me ma Sam i Australia, o le tama o Harry, alofaaga na mai ia Mum ma lau fanau uma lava i Aukilani. Ia, faapena foi ma le tinā ia Talaitupu, ioe, o le tinā ia Tautala i Samoa, ia ma si o matou foi tinā, le uluai alii faapalepale mata o le alofa a Soalo Lavea. Ia ma tinā uma o le tatou aiga o la e faalogologo mai Samoa, vai ua oo i Palauli o lea e faalogologo mai i tagata talofa e. Alofa tele atu ma outou ma le faamanatuina o le aso o tinā i Samoa. Ia, aua o le vaiaso lea, o le vaiaso foi lenā o tinā mo tatou i nei i Niu Sila. Ia, lelei. O toatele i latou na fananau mai, ia ma soifua mai i le aso muamua o Me. O lea la, ua tonu ai lou mafaufau, o le a tatala le tatou laina, pe a maea ia nai a tatou faasalalauga po o nai a tatou musika ia, ia, tuuina atu foi le avanoa, ia, e faaleo ai aso soifua i lenei aso muamua ua aulia mai i le alofa ma le agalelei o le Atua, ua foai mai ai le aso fou mo oe, ia faapena ma au nei, ma i tatou uma. Anaseto Falemoe, o le kama leaga, o le aka. Manuia au galuega nga e fai. Siufoka matagofie o le uso ia Anaseto Falemoe o le tamaleaga soiki fia kamaleaga Senape Semau is watching from the South Pacific Nazarene Theological College. Faatalofa atu le tatou polokalame ia te oe. O Sylphan Samoa, o loo maimoa mai i Emerald City, Emerald State i Amerika. Faatalofa atu le tatou polokalame ia te oe Aiga Faalele Smith Oberg from Vancouver in Canada. Oka oka e ka fifi ia malo le soifua manuia ia te outou. Te iloa lava o la outou sailiga malo lena ua outou oo mamao atu ai i lena atunuu. Fai mai ia Fred Mulipola, fai mai Savea, fai mai le tala a le isi tamaloa Falani. A Frenchman once says, I may not agree with what you say, but I will fight till death for your right to say it. That's exactly what you are going through, brother. And yet people don't know that you are speaking for them and giving them a voice, the same opportunity to share this. Ia vai, e se manaia o mafaufauga o lena tagata. Malo Fred, Mulipola, alofa atu mo oe ma le aiga, faafetai mo lena a mafaufauga lelei. Food for thoughts, such a wonderful, wonderful piece. E sao lelei ia. O le tele o isi taimi, mo le silafia, e fai oe ma fofoga taumomoli o isi tagata. A le o lena, a le o le Malo, ia po o se faalapotopotoga, po o se Matagaluega, e faaleo ai. Toatele foi o nisi o tagata i le galuega lenei faasalalau ma le tusitala. Ia pe e te tu foi matagiolo ma e taimatalii i se faalapotopotoga. O le toatele o tagata e omai e lagolago mea ia. Ae le o ni tagata e mafai ona latou faaleoina ni lagona ma ni manaoga o nisi tagata. Ona i ai lea o isi tagata i totonu o ituaiga mafutaga faapenei, e i ai a latou taleni sa aoaoina ai i latou, ma e avea o se taleni o se natura le tulai atu e fogafoga se mataupu, e tulai atu e fai ma fofoga o isi tagata e le masani i le talanoa ma le faasoa. Ioe, e faapena la le faiga o le galuega. O le galuega foi lea e faaleo ai manatu i le isi itu ma le manatu mai le isi itu, ona taoaofa'i lea, ona momoli atu lea i lumamea e tilotilo i ai ma fetuutuunai ai muniao o le tagata faalogologo o lea e taumafai e malamalama ona fai la o sana ia faaiuga. E uiga i se mataupu e le lava i ai sona malamalama. A o le toatele la o isi tagata, e te i lava ua faalilii fua, tele le mea o le pogisa tele e le malamalama i le mataupu lea, ae ona ua au isi tagata. Ua au isi tagata ona o le mataupu lea na ou avatua foi lea i le amataga lava ae le i faia le tatou faiga palota, e tolu vaega e masani ona fai i ai faaiuga a tagata ma le palota. O le mea muamua, e palota ona o lona sootaga faaletagata, sootaga faaleaiga, sootaga faaleuo, sootaga faale-Ekalesia, tou te lolotu faatasi, sootaga faalenuu ma le itumalo, sootaga faafaigaluega, ioe, sootaga faaleuo. Ia, o le isi tagata, e palota ma lagolagoina se mea ona e ma e fia malamalama ma manatu e fia iloa po o le a le issue ma le mataupu tootūgā o se Tulafono Faavae ma se Tulafono ua fai. O le a le taua o lena Tulafono? O le a lona uiga? O ai e manuia ai, a o ai e faaletonu ai? Ioe, e faapei ona faaofi lea Tulafono? E faapei ona mataituina le Tulafono? E faapei ona toe teuteu le Tulafono? O ai e manuia ai, a o ai e pologa ai? O le isi loa ituaiga tagata, e palota ina ia faatumu ai le manava ma le taga. A outou faafofoga i ai, faatumu le manava ma le taga i si nei tamai taimi faatauvaa. Na o nei lava le faiga palota e maua lau $50 po o lau $100. Toe alu atu i le isi tagata fai mai ai le isi au $50 ma $100 i le aso lenei. Maua ai loa ma le toatele lea na i ai nei, 37 le au palota faalua. Mea tonu lava lea e tau o le taufaavalea. Uma palota ai. Aua o le fesili foi la, o fea la o i ai ofisa o le aufaipalota ma tagata galulue o le ofisa lea o le Komesina? Ua latou le mataituina ai mea nei. Aua e te ita. O upu sasao lava mea ia ou te avatu ai nei, ina ia mafai ona toe silasila i ai. O mea nei na tutupu e tatau ona toe taga'i ma silasila toto'a i ai mo le lumanai i se isi faiga palota o muamua mai. Ia, malo Fred Mulipola, talofa atu le tatou polokalame o si au uo, susuga ia Fata Too, faatalofa atu Fata, malo le soifua manuia Tuisamau, ua leva foi aso ua tatou le feiloai. Ia, ae o le naunautaiga lava ia maua lou soifua, ioe, maua foi lau lauga. O Tuloto Elise, fai mai, talofa mai, American Samoa, 684 o Utulei nei lea matou te faalogologo atu i Utulei. O Utulei i le falemai po o le falepuipui. Alo Tuloto Elise Faatonu, talofa atu ia te oe ma lou aiga i Amerika Samoa. Talofa e ia Api, Api. Le iloa. 27 Atoa Peterson, faatalofa atu, malo le soifua manuia from Brisbane i Australia. O Gaulua Liaga, o Taivale o Aana Toleafoa, faatalofa atu le tatou polokalame, Paite Chan, ia faapea foi ia Gaulua o Faamanatu Stowers, ia ma outou uma o lo o i luga o le YouTube channel. Like I asked and said, all I want you to do is do me a favor, press the like button, and then share it with your friends and families all around the country or all around the world. Share it. It's good news for us so that you can understand exactly what's happening here in New Zealand. We're very much close to Samoa, and that connection and communication is pretty much very well linked, and that's how we could share the information with you if you're living outside of New Zealand, Samoa, and the Pacific. Ia lena. O le vaiaso atu ua tuanai atu i a tatou polokalame ia na tea atu nei. Ua faasolosolo agai i luga i le tai 30,000, 50,000, 60,000 i latou e maimoa ia ma latou fiafia i le tatou polokalame e aofia ai ma le au tauaimaa ma le au palalauvale ma le au feita mai. Ia e leai sau mea e mafai e pule lava oe ia. A ua atili ai ona alu me'ime'i maualuga le fuainumera o i latou e fiafia e tulimata'i lenei polokalame. Ioe. Debra Tuuga, talofa lava, malo le soifua manuia. Ioane Tauiliili. Australia o a mai oukou, Melbourne, o a mai outou i Perth i Western Australia, o a mai outou i Tasmania i Hobart, ia faapena foi New South Wales, ia o State o Vitoria, Sydney, o a mai outou, ia faapea foi Adelaide ma Canberra, le laumua o Australia, ia le gata foi i lena, ia o i latou o lo o alaala ma papaaao i Queensland, Brisbane i Australia, alo le soifua manuia, Sunshine Coast, mai Ava ma Lolagi ma le latou foi vaega i ina, o le susuga ia Ui Latea James, ia ma lo latou foi aiga. O se vaega lea o lo o nonofo i Darwin, Darwin and Cairns, faatalofa atu le tatou polokalame toatele o tatou aiga o lo o ua alaala ma papaaao ma ua sosola atu nei i Ausetalia. E seasea koe o mai tagata. Lino Asiasi Asiasiau, ia faapea foi ia Cecilia Hunt, malo le soifua manuia. Mulitalo Niu Sila Opa, faatalofa atu auelua, faamoemoe o lo o manuia foi oe, ia faapea foi le aiga i lenei afiafi, nei taeao. O le 28 lea o sui, 28 lea o moliaga ia lea ua faamaonia mai nei mo le suesueina e le Faamasinoga, e 14 tagi a le HRPP faasaga i le FAST, 14 tagi a le HRPP faasaga i le FAST. E 14 foi ia tagi ma moliaga a le FAST faasaga i le HRPP, 14 ia tagi ma moliaga a le FAST faasaga i le HRPP, ona tuufaatasi lea, o lona uiga, e tai 14 tagi a le itu o upu, o itu o aiga faaupufai nei, Vaega Faaupufai nei, 14 le FAST, ia, 14 foi ia le HRPP, ona maua ai laia lea o le tuufaatasiga o le 28 o mataupu o le a suesueina e le Faamasinoga ka fefe. O lona uiga, e alu ai lava, alu ai lava, alu ai lava. Ia, talofa mo le Sagapolutele i Hawaii, fai mai o lea ua move i San Diego, ia faatalofa atu le tatou polokalame ia te oe lau susuga Molesi Sagapolutele. Tasi lenei tagata faalogologo ua leva loa tausaga o mulimulitai pea i le polokalame lenei o le Savea ma le Tanoa Ia faapena foi ia polokalame lava a le Radio Samoa mai le Aso Gafua seia oo i le Aso Sa. Talofa e alofa atu alii Motuloa Maulolo o lo o mafuta mai i Meleponi, Ausetalia. Mai la i moliaga nei e 28, o lea la tatou see atu i le moliaga muamua lava, moliaga muamua lava mai i le itumalo o le Vaimauga muamua. O le Vaimauga muamua, o le nofoa lea e toatolu sui na tamomoe mai ai, o sui uma o le HRPP. Ioe, sui uma o le HRPP. O le isi lea mea o lo o faanoanoa ai tele Tuilaepa, e fa faamasinoga a le HRPP e toe faasaga lava ia i latou o sui o le HRPP. Ioe. Faamasinoga muamua la lena, Vaimauga muamua lea na tulai mai ai ia Fuatimau le Niu o Laulii, ia faapea foi ia Sula Manaia Tauiliili lea na tulai mai i Letogo, ia ma Tuisuga le Taua na tulai mai ma tauva mai i i Fagalii. O le faaiuga o le faiga palota lena, manumalo mai ai Sula Manaia Tauiliili. A o le su lea ua fai nei, manatua e toatolu uma nei, o HRPP uma. Mea lea na matua faanoanoa ai tele le susuga ia Tuilaepa, o le feainai o ona lava sui o lona, o lana faafaletui, ma le fautuaga na tuuina atu ina ia fofo malie alamea i le lotoifale, ina ia tasi se sui e alu, ia ae alu le isi sui e ta'i le sua a le isi sui, a. E alu le sui lea o le a alu e ta'i le sui a le sui lea o le a nofonofo, o le a malolo e le alu. Ia peitai ane, lea la ua uma le faiga palota, malolo ia Fuatimau le niu o Laulii, malolo foi ma Tuisuga le tauā o Fagalii, ia ae tulai mai Sula Manaia o Tauiliili. Lea la, ua su nei e le isi sui o le HRPP, le fetalaiga ia Fuatimau le niu o Laulii, le sui manumalo o le HRPP mai Letogo, o Sula Manaia Tauiliili. Ia tago e faamau ane lena mea se, ia o, o, ta, aua o tatou lava lea ua muamua mai i ai le, le lisi lenei. Ioe, tatou lea ua muamua mai le polokalame lea, Savea ma le Tanoaava ma le Fagafao ia Teresa. Na te i lava i le fai mai o Teresa, my dad, tagofa la oe i le mea foi lele. Ioe, fai atu, e le o au sou dad, fai mai, ia uncle, tago ifo i le, tago e omi ifo le, le mea gale gale ua sau ia le mea ia te oe, na e address mai ia te oe. Ioe. Ia, na ua uma atu le faamasinoga muamua na. O le faamasinoga ia o alu atu nei, o faamasinoga e fa a le HRPP lava ia faasaga i o latou lava sui. Ona sosoo lea ma le ma le faamasinoga lona lua, o le su o le afioga ia Tafua Maluelue mai o i le itumalo Aleipata, mai le itumalo Aleipata Itu i Lalo. O Tafua Maluelue, lea na na malolo, lea ua na ia suina le isi sui o le HRPP lea na tulai mai i Aleipata Itu i Lalo. Ia, faitau ane la le sui lena, e i ai la le taimi na ou tago lea toe faasino atu le suafa o le, o le sui o lo o faasaga i ai ia le, le su lena a le susuga ia Maluelue Tafua. O lea e faasaga i le, le isi foi sui o le HRPP mai Aleipata Itupa i Lalo. Ona sosoo foi lea ma le isi su a le HRPP lava ia, faasaga i le isi sui o le HRPP. O le taua lenei i le va o le aiga Sa Tuuu, ioe, vaeatu Asomua ma aiga e lua, faapea foi ia le mamalu i le Alataua ma le... O le mea lea, o Tuuu Amalamo, o le isi sui o le HRPP. O le isi sui o le HRPP, o Tuuu Anasii Leota mai le itumalo o Siumu. O le iuga o le faiga palota lena, na manumalo ai Tuuu Anasii Leota mai Siumu. Ae malolo ai Tuuu Amalamo i le faitauga o le palota. O lea la e i ai ia le talitonuga i le va lea, aua e i ai latou te lagolagoina ia le susuga ia Tuuu Anasii Leota o le sui o le HRPP, ma e foi lagolagoina ia Tuuu Amalamo. Lea la, ia, ua tulai mai Tuuu Anasii Leota i le tofi, ae su e le isi ona uso a HRPP, Tuuu Amalamo. Ia, tasi lena su a le HRPP faasaga i le isi HRPP. Tatou oo mai le su lona fa. O i ai sau peni li ma sau pepa. Tatou oo mai le su lona fa, o le isi foi su a le HRPP i le isi foi sui o le HRPP. O le su lea, mai le itumalo Sagaga le 2. Ioe, Sagaga le 2. Le aafia atu ai Malie ma... A. O le sui o le HRPP na tulai mai i ina, o le afioga po o le susuga ia Seiuli Wellingtone Seiuli. O le sui tutoatasi a le HRPP na tulai mai i ina, o le afioga ia Malaau Maualaivao Ahima. Ia, lea la ua faasagasaga foi le sui, le sui tutoatasi lenei o le HRPP, faasaga i le isi foi sui o le HRPP, Seiuli Wellingtone Seiuli. Ia, na ua tea atu le fa lena, talosia ua manino ma malamalama auofala ia te oe ma i latou o lo o faasagasaga ai. O se faanoanoaga sili lava lena ia Tuilaepa ma le toatele o tagata e le i malamalama i mea ia la a tulai mai nei. Ona o le saunoaga lena a Tuilaepa na fai i ai i nof, i, aemaise lava itumalo lenei e tai 4 tai 5 sui o le HRPP e tamomoe ai. O e talanoa, fai le tautala, ina ia fofo alamea ma fai le ava fatafata ma le faatamalii, ina ia maua se tasi o ai e alu i le palota ae tapuai isi sui. A uma lena, o le sui lea ua malilie i ai e alu i le palota, o oe la, lea la e alu e ave le 20,000 i le isi sui lea la a malolo, ave le 20,000. Ave se mea e faamalie ai sui nei, lea o le a malolo ma tapuai ina ia faafaigofie lau faiga palota. Ia, ae mo foi le aka, leai. Leai ma se isi e loto maulalo. Leai foi ma se isi na i ai se loto foi lea e faamatuu mai lona tulaga tamoe o se sui tauva, ae o lea ua matua fepeei uma i luga o le aupā. Ah, o mea la ia na tulai mai. A oo na sipiliti ia mea o palota i itumalo nei, ia ona sao mai laia lea o le isi itumalo. Aua e fesili tagata o le atunuu, o lea foi itumalo, o le a le mea ua toatele ai, gaugau o tatou sui, ae toatasi le sui o le FAST, toatasi le sui o le Tautua, toatasi le sui Tutoatasi. O le mea la lena na fai foi ai faaiuga a le toatele o isi tagata, mai e, maumau o le taimi, ia vaai e toalima sui o lea tamomoe, ae na o le HRPP, ae na o le toatasi. Ia, ua avatu o le mea tonu lea ou te talanoa atu ai, o mea sasao. O mafuaaga lena na ala ai e o isi tagata o le itumalo, o tagata o le HRPP, ae pei ua faalilii foi lea ma inoino i le fia o nei sui e toatele e tamomoe faatasi uma i le taimi e tasi, ona sipiliti ai lea o voutu, ia, ae malo mai ai se sui toatasi lava a le o le FAST po o le Tautua po o se tagata tutoatasi. Ia na ua uma atu, uma atu lena vaega muamua o le a faagasolo i ai ia le tatou faitauga o palota i lenei foi vaega o le tautua a le siufofoga o Samoa. O le a tuuina atu ia le 3 minute, 377 193, Ia, faaleo ai foi alofaaga ma faamanuiaga o aso soifua mo i latou, o lo o faamanatuina o latou aso soifua i le aso. O le aso muamua, o le aso faapitoa. Ioe, o le ala lena ua ala ai ona ou faapea, o le a tuu avanoa ia te oe. Faamanuiaga muamua lea ua taunuu mai, fai mai, o le faamanuiaga lenei faapitoa lava mo Nana Olive Nehru. O le aso ananafi, na atoa i ai le 69 tausaga o le soifua o le tinā ia Olive Nehru, ia faamanuia lava le Atua ia te oe. Ioe, o faamanuiaga lena, ia, mai lau fanau ma fanau a lau fanau, your granddaughter Genesis, ia faapea foi Papa o Andrew, o Jean, Selina, and Tony William, and your beloved grandchildren. So happy birthday to you, Nana Olive Nehru, turned 69 years old yesterday. La tātou ua leina. Talofa malo soifua manuia. Ia, soifua manuia i le afioga. Ia, saunoa ia. O le aso lenei o le aso fanau, faamolemole. Ia, saunoa mai, saunoa mai, le aso fanau lea ua avatu ai le avanoa. Oi, ia, okay. Ia, o lenei itulā e momoli atu ai le agaga o le faafetai i le Atua ona o le aso lenei na aumai ai Christian, Mose, Faleu, Salua, Manono Tai, ia, faapea foi nei i Niu Sila. Ia, saunoa mai tinā, ana faapea tuutuu laitiiti i lalo lau leitio, ua faigofie lava ma manaia le ta talanoaga. Ua uma taua. Ia, lelei. Talofa malo soifua manuia. Talofa malo soifua manuia. Faamanuiaga o aso fanau. Lau Afioga. Ia, talofa lava tinā. Ia, o lenei taeao o le faapena ona ou faalogo atu ai fai mai e faamanuia aso fanau. Ia, e lua ta aso fanau Savea. Ia, o si au granddaughter lea o Feia, Feia Felice Arlene i Manuleua. Faapena ona atoa nei le 4 tausaga o si au granddaughter ga i le aso, le aso muamua. Ia, o le isi o le tamaitai lea o Selani Talavou i Papatoetoe foi, o nei atoa i ai lona 15 tausaga. Faafetai ae ala ou loto i lenei taeao auā e le i faia fua e le Atua lenei aso muamua. Faapena ona atoa ai le 4 o Feia, ia ae atoa le 15 o tamaitai lea o Selani Talavou. Ia, talo pea i le Alii ia faapena ona na faamanuia i nei teneti, ia avea foi nei teneti e faapena ona na galulue i le galuega a le Atua i se taimi o muamua. Ia, a o alofaaga leia o matua o le maita'i lea o Feia, le alii lea o Felice Arlene Saolele, ia ma le tinā ia Joe Arlene, ia aemaise lona uso, lona tuanane o Philip ma Gabe, ia, a le maita'i lea o Selani, ia faamanuia i lona tinā ma lona tamā i aso uma o lenei olaga, aemaise siana nena o Lucia Talavou i Papatoetoe. Faafetai lava Savea mo le avanoa. Ia, malo faafetai tinā. Lau galuega. Ia, manuia foi lenei aso faasoifua ia. Talofa malo soifua manuia. Talofa malo soifua. Ia, soifua manuia i le afioga Savea. Ia. Sorry, o lau faamanuiaga o le aso fanau le galaku muamua laga leaga e tago pape mai faamolemole. Ia, lau ua tafiu e faatalitali atu ae te le o talanoa mai. Ia, malie la le finagalo. Ia, saunoa mai. Ia, o le aso muamua lenei o Me na aumai ai Christian i totonu o si o matou aiga o Christian, Mose, o Salua, Manono, Tai, ia ma Otara. Faafetai i le Atua ua maua mai e ia le atalii le atoaga lenei o lona uluai tausaga. Afai o fea lava se mea o faalogologo mai ai ia le tinā o Christian lenei itulā o le aso, ia o alofaaga na Christian mo oe, matou te alolofa tele mo oe, e le galo atu foi oe, o alofaaga na e avatu nei ia Litia, ia ma le fanau, ia matogia, ia matou te alolofa tele mo oe manuia tele alo aso fanau Christian. Love you, fai pea lou olaga e faapena na fiafia mai ai Iesu mo oe, alofa atu mo oe, love you forever. Ia faafetai lava Savea mo lou avanoa. Ia, faafetai tinā ma lau mai, Manuia ia lenei faasoifua aso. ia, faasoifua. Talofa malo soifua manuia. Hi, Hon. Hi, Hon. Naga o faamanuiaga o aso fanau faamolemole. Talofa malo soifua manuia. Talofa Savea. Talofa lava. O le o le nafina atoa i ai le 60 tausaga o whaoa o fe wonking, Laufreen. I. Ua atu la ia te oe te faamanuia mai o le ia faamolemole lava ma le umi o le taimi. Talofa O e. avatu ia o fe me kala ma si ona tinā o Mele. Ia. O fe tamato ia ia nafi faamanuia lona 60. 60 talofa e. Ia lelei. O fea lena ua alaala ma nofo ai ia le tau. O la i fale mai i o e malōlō ai seʻi toe titina mai loa le i tua. Ia malo faafetai, faafetai lo outou alofa ma le agalelei i le tuagane ma le uso. Ia faasoifua ia. Ia o le faamanuiaga faapitoa lenei o le a le Savea ma le aufaigaluega ia ma lau fagafao lea. Ia ona o le taua tele o le susuga ia Fao Ofe o se tasi o paaga totino sa matou i ai i le aufusu faapitoa faava o Malo a le tatou atunuu o Samoa i sailiga o tatou pine auro i le tele o tausaga ua mavae, ia o suega siamupini seia oo lava foi i le taaloga lona fitu o le Pasefika i le 1983, se tasi lea pine foi a le tatou atunuu, ia ma le tele foi o tausaga sa malaga faatasi ai i malaga o tauvaga foi o lenei taaloga o le faipele. 60 tausaga i le aso, alofagia e le Atua, maua lou soifua, maua lou malosi, alofa atu mo oe, ia Savea ma le tatou polokalame, ia ma le toatele foi o nisi o tatou uso sa tatou taaalo faatasi i lea taaloga. Manuia tele lou aso soifua, alofa atu foi ia lou uso matua ia Ofe mai Avondale ma le faletua ma le aiga alii, ia aemaise lava foi lou tuafafine foi i ina i Magele, ia ma si ou tinā ia Mele. Manuia tele li lou aso soifua Faoa, ia, o le tatalo faafualoa pea le soifua manuia. Talofa malo soifua manuia. Talofa Savea. Talofa lava tinā. O ngai lau e e lau polokalame lea aso fanau. A le ua alu tatou o oe a le valaau mulimuli a lea. O ia faafetai ia Savea leaga e ese le polokalame lea e sau. Oh. Ok, e le afaina. Sau loa oe. O tino le i luga telefoni ua ou vili atu faamolemole a. Ti faamanuia le aso fanau o o si au tama o Faisiota Vaopoli Matagi. Ia faautalega mai i ina i Satupaitea po o Vailoa Palauli ae lea alaala i nei. Ia Sioka ua atoa lou 34 tausaga ua matua foi. Viia le Atua i nei tausaga ua foai atu mo oe. Ia o le tatalo lava a maua nei na aumaia oe ia maua pea lou malosi e te auauna i le Atua faaaoga tatau pea le kaleni. Faaaoga meaalofa na ou tuuina atu ia te oe. Afai o alu sou faiva, ia aumai se kai. Vaavaai se i asa. Anyway, happy birthday, son. Yeah. We love you. We'll see you tonight. Faafetai tele lava Savea mo lou avanoa. Go fast. Ia, malo faafetai faasoifua ia. Ia, lelei. O le faamanuiaga, o ia, leai, o lea ua uma atu o tatou faamalulu atu ua faagata i ina tatou alofaaga ma faamanuiaga. A Tupu i Vao Oto, mai Sydney, Australia, Galumalemana Toomaga Nanai, faatalofa atu Fika Fitness, Lino Manua, Malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai le tatou polokalame. Emosi Ata, malo le soifua Motuloa Maulolo, Paul R. Shu, faatalofa atu le tatou polokalame. O Raveskai, malo le soifua manuia. O Olo Itoa Savaii Naea, faafetai le mafuta mai. Elijah Cyan, o Seumanutusa Taleni Tafili, ia, o Riverton i Salt Lake City, Utah. Faatalofa atu le tatou polokalame, malo le soifua manuia. Faamalulu atu, ia, ua faagata tatou alofaaga ma faamanuiaga o le aso, o aso soifua. Ia, se i toe aulia foi ia le afiafi nanei po o ai e tiute, ia ma le aso, aso Gafua, ioe, maua ai ia, ia le avanoa, ia, e te toe valaau mai ai i le polokalame o le malu o le taeao, le susuga i le alii aoao ia Tavaimeni, ia faapena foi le tausala ia Janina, tatou o e ta se pese, alofa atu ai mo outou uma i lenei aso. Le aso nei, o loi mata o le alofa, ua tau lau o le mafutaga, ua molimau o taaiga. E tala le poto i se manao ua oo, e sua malie i le loto, ua tini pao ai nei le uto. Ia manuia lo oulua aso fiafia. Faavae le alofa, pe alofani na te fusia. Se iloga o le oti, e mafai ona ia tatala. Lenei tautoga, ua tino e tasi i luma o Ieova. Lau pele tuu mai lou lima, le mama lea o le feagaiga. Faatoa nofo tane, ma le faatoa faiava. Ua tino e tasi oulua, i le fua o le alofa. Ia mataala, i so se taimi o faigata. Tumau pea i le tatalo, le auupega sili lena. Ia manuia lo oulua aso fiafia. Faavae le alofa, pe alofani na te fusia. Se iloga o le oti, e mafai ona ia tatala. Lenei tautoga, ua tino e tasi i luma o Ieova. Lau pele tuu mai lou lima, le mama lea o le feagaiga. Faamoemoe ua taunuu, le laau o le. Seiloga o le oti e mafai ona ia tatala. Lenei tautoga ua tino e tasi luma o Ieova. Lau pele tuu mai lou lima, le mama lea o le feagaiga. Lau pele tuu mai lou lima, le mama lea o le feagaiga. Malo soifua, o le Siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 Amo, se kia Radio Samoa. Ua malulu o le pō Mafaufau ia o le uō Ua e mamao atu ma'u Ua tau pea o lo'u fatu Ua le mafai ona o mo Mafaufauga wana o o Toe fo'i mai ia ita Toe fo'i mai O lo'u alofa e le uma Ia oe pe e tausala Ae afai ua leai Sau se'i e tautā mai. Ua omisia o oe dia La'u pele sa o filifilia Sa o vaai ma taumafai Pe taunuu e pele ai Lo'u naunau atu ia te oe O oe o lo'u fatu o lo'u faamoemoe Toe fo'i mai ia ita Toe fo'i mai O lo'u alofa e le uma Ia oe pe e tausala Ae afai ua leai Sau se'i e tautā mai. Loata lenei o te teuina Sa e tuu mai i lo'u lima E faapefea ona ou toe avatu E faigata e le o a'u A o ai ese ua leai se sala O ai e mama Togi ane se maa Toe fo'i mai ia ita Toe fo'i mai. O lo'u alofa. tau se'i e tau tamai. O lo e faafofoga pea le tautua ma oe le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 a mo i Aukilani. Ia, Savea Peseta ma le tano ava i lenei foi aso Toonai, ia lea sa tausaili se avanoa. Maua ai ia se tatou tala ma se lipoti foi ma le tatou fale taavale le Car for You. Ia, o lea la ua maua mai le faletua ia Sela. Sela, faatalofa atu, malo le soifua manuia, fai foi oe ma fofoga taumole o le susuga i le alii pule ia Ricky. Ia faapea foi lo outou aufaigaluega. O a mai le tautua i lenei aso? Ia faatalofa atu nei itula a Savea, malo foi le tautua atunuu, malo fai o faiva, o a mai lau aso Savea? Ia, pule alofa lava le Atua o lo o lelei lava seki, okay mea uma. Ioe. Sao lelei. Manaia mai nei aso a. Ioe, ioe. Ia, o le a se tala mai? Manaia le sulu matagofie o le la. Well, ua le asuasu foi se tatou barbecue i le aso. Ia, sao le saunoaga a. Ia, le agaga fata, o le agaga vaivai ou te faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o faapea ona maua mai pea le faalauiloaina pea o si o matou company nei o le Car For You. E sao ai le saunoaga Savea, e le o fai se barbecue i le taimi nei, ae o lo o i ai le KFC. E mafai ona, o le tele lena o Ka i fancy foi oe mau mea e fai. E mafai ona matou, e oka mai lava le KFC, ia aua lava le taumafataga mo matou customer o lo o talia a latou talosaga. Ia, faapea foi e o lo o faapea ona talia foi taimi e ready ai le taavale, ia, o le KFC lava le tali. Malo, malo. Ia, o le matou kamupani nei o lo o tele ma anoanoa'i a matou taavale, aemaise lava o matou pikiapu, ua tele na alu ia tele o matou pikiapu o lo o i ai i le taimi nei. O lo o i ai le Nissan Navara 2021, o le o matou pikiapu Hilux, Ford Ranger, ia o matou SUV, o taavale laiti Ford Falcon, o tuaiga le Holden, e aoga mo tupulaga o lo o maua i le matou lotoa nei o le Car For You. Ia fa iloa atu foi, e mafai lava ona matou fesoasoani atu pe afai e te aumau i fafo atu o Aukilani, afai ua faamanuiaina lau talosaga, e mafai ona matou totogi lau pasese e te susu mai e piki lau taavale. Ia mo e o lo o maua le tupe i le penefiti, ia e talia e matou le talosaga pe a faapea e maua lau tupe i le 500 agai i luga i le vaiaso. Ia, e a faapea e faaletonu lou suafa, ia, lelei lava lou vili mai, e vili mai e mafai ona matou fesoasoani atu la tatou gagana, vili mai le matou numera vili fua o le 0800 227 4968. Ia, pe e te susu mai foi i le matou lotoa nei 300 Greyfriars Road i nei Manurewa. Ia, pe e te apalai mai foi i luga o le Facebook page pe a faapea e leai sau taimi avanoa e te susu mai i le matou lotoa nei. Ia, ae faafetai lava Savea mo le matou avanoa. Manuia foi ia le weekend Savea. Malo, faafetai tele lava Sela, faapena foi mo mooga o le aso. Ia, manuia tele lava le tautua i le tatou atunuu. Ia, aemaise foi malologa o le afiafi, ia, ma le Sapati i le aso taeao. E tatala outou taeao pe leai? Ia, sao lelei Savea, tatala matou i le itula e 10, sa pule foi laia i le itula e 4. O le 10 la i le 4. A. Ia, Ia, ma lelei. Faafetai tele lava mo le avanoa. Tatou feiloai pea, alofa atu, manuia galuega o totoe o lenei aso. Ia, alofa atu foi Savea, soifua ia. Faasoifua ia. Lena, le tamaitai o Sela, ia po o le faletua ia Sela. O lo o tautua mai, fai foi ma fofoga taumoli o le afioga i le alii pule ia Ricky the Man ma le susuga ia Mani, valaau i le latou telefoni o 800 227 4968, o 800 227 4968. A lea o lena, manaia lou savalivali i ai. Ia, po o le valaau foi e sau se taavale avatu oe. E mau ai lou malosi e te alu. Ae valaau lava i ai faamolemole send mai lava se upa ga se i ou tietie atu ai. ia ona e alu lea i ai. O le tasi lenei o fale taavale tele o lea ua tuufaatasi ona lotoa e lua, o le 298 seia oo atu i le 2, le 300, i le 300 ia ona Great South Road i Manurewa. Great South Road Manurewa. Telefoni lena e leai se togi o 800 227 4968. Ia, lelei, o le a tatou o. Faaauau pea tatou talanoaga i le tulaga o lo o i ai ia mea o moliaga. Vaai outou, o le auvale lea e feosoi mai fai mai e le fia faalogo i moliaga ma mea la e fai o le talu nei na uma le faiga palota, alu e moe. Le lomatua o le le iloa ia Naomi, ou te le iloa po o se, ai foi o se fake page po o se tulaga faapena. Leai sau feau e te aia mai ai i le fia faafofoga o le atunuu i le tulaga o lo o i ai ia moliaga ma tagi faasaga a le isi pati. Aua o mea masani lava na, e fia iloa e tagata mai, e a o ai foi la ua molia ia pai ma lafai, a o ai lea faasagatau. Le mea lena e ala ai ona ou fai atu i le taimi, e le alo lava se faamatalaga e avatu ia te oe. Alu e te moe ma pulou lelei lou ie afu ma le povi, tape ma lau TV. Aua e te maimoa mai fua, a o lou matamata mai fua ia Savea ma ana tala e avatu ia te oe, ma lou tautala mai fua i lena mea, ona le aoga laia lea, a na o le matou talie atu, ia ma lafo atu upu e te le fia faalogo i ai. A. Tusa la pe sese lou igoa na e te sau ai, a na ua iloa e isi tagata ma isi au uo lau fake page ma lou igoa moi ma ou foliga moi. Ia ona e ma ai lava lea o lau fee ma lau povi i lena. A. Ia lelei, vaeatu le faafofoga mai o le atunuu, tatou te le amanaia lena vaega. O le a tatou see i le faaauauina o le tatou polokalame o tagi, o moliaga, faasaga i faaiuga o faamasinoga, ia po o le faiga palota na se i mavae atu nei. O lo o faamauina i le lipoti lenei na aumai ia te au i le taeao nei, e 10 ia tagi a le FAST e faasaga i sui o le HRPP. E lua ia tagi ma moliaga a le tautua faasaga i sui o le FAST i Savaii. Toe faafofoga mai, 10 ia moliaga ma tagi a le FAST, Faatuatua i le Atua Samoa, faasaga i sui o le HRPP. E lua tagi ma moliaga faasaga a le tautua i sui o le FAST na manumalo mai i Savaii. Ia, o tagi la nei ma moliaga nei a le Tautua Samoa Party. O le tagi muamua, o le tagi lea a le itumalo Palauli muamua, a le sui o le Tautua sa tamoe mai i ina ia Savaii Naea Topai, e faasaga i le sui tamaitai o le FAST na manumalo mai i ina, le afioga ia Mulipola Anarosa Molioo. O le tagi lona lua, o le tagi a le sui o le tautua, o le taitai foi lea, le susuga ia Afualo Uti Salele, faasaga i le sui o le FAST, na manumalo mai i le itumalo Salega muamua lea e aofia ai ia i ina i Faiaai ma le vaega lena, faasaga ia Fepuleai Faimata Sua, o le sui o le FAST. Ia, na la ua iloa. Ioe. Ia, lea foi la ua iloa i i, i le mea lea na tulai mai i le sa'i o le taitai lenei o le itu a le tautua i le FAST i le vaiaso na se i mavae atu nei, i le le mafai ona omai e tutū faatasi. Ae manatua foi, o le mataupu lenei na ou fesiligia ai Laauli i le isi ma faatalanoaga ae faafofoga lo tatou atunuu, na ou fesiligia ai, o le a se fuafuaga ua tulai mai i le pati o le FAST ma se galuega e mafai ai ona outou galulue soosootauau ma le Tautua Samoa Party. O le tala a Laauli ma le saunoaga manino a Laauli, e le i i ai se latou feiloaiga. Ioe, e le i i ai se latou feiloaiga, e le i i ai foi ni maliega ma ni feagaiga na osiosi, e le o fia omai foi le tautua e pipii mai ia i latou. Ia, lea la ua tulai mai nei ia le faaiuga o faiga palota lea ua tulai mai ai ma sui o le faatuatua o le tautua ua latou suina ma moliaina ia nisi o sui o le Pati Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, lea na manumalo mai i isi itumalo mai Savaii, mai le motu tele i Salafai. Ia, manaia lena mo le silafia. Ona tatou see mai lea i le isi vaega lenei. E tolu Minisita sa seei i tofiga Minisita i le faigamalo a le HRPP ua faaulu nei foi ni a latou tagi ma ni talosaga e su ai ia nisi o sui o lea ua tulai mai ma malolo ai ia sui Minisita, ia Minisita nei i totonu o le Kapeneta i le paeaiga lea na sa maea atu nei. I le paeaiga lea na maea atu nei, i le faigamalo a le HRPP na tulai mai ai Afamasaga Tupai Rico i le tofi o Minisita o Faasalalauga o faapena foi o Tekinolosi ma Faamatalaga i le itumalo o Aana Alofi numera 4. O le iuga o le palota o lena itumalo, lea na tulai mai ai Malolo Afamasaga Tupai Rico, tulai mai ia le afioga ia Toeolesulusulu Cedric Schuster mai Satapuala. Ia, lea la ua ave le tagi ma le su a Afamasaga Tupai Rico faasaga i le sui lenei o le FAST, Toeolesulusulu Cedric Schuster o Aana Alofi numera 4 mai Satapuala. O le su lona lua, a se tasi foi sa avea ma Minisita o le Kapeneta a le HRPP, le tofa ia Alapaoo Tanielu, o lea ua tulai mai le faaiuga o le palota i nā i Vaisigano numera 2, ua manumalo ai le sui o le FAST, Niuava Eti Malolo. Lea la, ia ua faaulu foi le su ia ma le moliaga ma le talosaga a le sa avea ma Minisita Lapaoo Tanielu faasaga ia Niuava Eti Malolo na manumalo i le tofi o le itumalo i le palota na maea atu nei o le sui tauva o le FAST. O le isi a Minisita sa tulai mai i le tofi Minisita i le paeaiga na mavae atu nei a le HRPP, o le sa avea ma Minisita o Tupe, Sili Epa Tuioti, mai Faasaleleaga muamua, lea na malolo ma tulai mai ai ia le afioga ma le fetalaiga ia Matamua Vasati Pulefana, o le faipule tamaitai o Faasaleleaga muamua i le afioaga o Salelologa. Lea la ua malolo ai nei le sa avea ma Minisita o Tupe, ia ma o lea foi la ua ave lana su ma lana moliaga faasaga i le tamaitai faipule o le faipule foi o le Faatuatua i le Atua Samoa, Matamua a Pulufana Vasati Sili. Faasaleleaga muamua lena. Ia, Minisita na e tolu o lea ua ave a latou foi, ia Minisita na, o e sa Minisita, ia, lea ua ave ia, ia lea foi ia le tulaga i le mataupu i le Faamasinoga. Tatou see mai lea i le isi vaega lea. E lua Minisita Lagolago na malolo i le faiga palota na se i mavae atu nei. Oi leai, faafofoga lelei mai. E lua Minisita o lo o i ai pea i totonu o le Malo na manumalo mai i faiga palota lea na se i mavae atu nei, o lea ua faasaga i ai ia su ma moliaga mai isi sui. Mo se faataitaiga, o i nei i le Vaimauga e 3, o le Vaimauga e 3, na tauva mai ai ia Vea Tauia Puleiata mai i nā i Magiagi, faasaga a o le na manumalo, Tapunuu Papalii Niko Lee Hang mai Vailima. O le mea la ua tulai mai, o lea la ua ave foi ia le moliaga ma le su a Vea Taulia Puleiata, lea na avea ma Sui Resitala ma Resitala Sinia o le Matagaluega o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, faasaga i le sa avea ma Minisita o Galuega Tetele a le Malo o Tapunuu Papalii Niko Lee Hang. O le itumalo lena o le Vaimauga numera 3. O le su lona lua, o le su lea a le susuga ia Papalii Moala Tavita mai le itumalo o Sagaga le Tasi. Faasaga i le sa avea ma Minisita ua toe tulai mai i le tofi, ma o le Minisita lena o Aoga, le Afioga ia Sola, Solamalemalo Keneti Sio. Solamalemalo Keneti Sio, lea foi na toe manumalo mai le tofi, a o lea la ua su nei e le susuga ia Papalii Moala Tavita, o le sui o le FAST mai le itumalo Sagaga le Tasi. O isi sui Minisita, po o la Minisita Lagolago. Minisita Lagolago nei na faiaina i le faiga palota, lea ua latou suina sui fou ua tutū mai. Faleata le 1, Salausa Ah Ching, o le sui o le HRPP, sa Minisita Lagolago o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ua ave foi lana su ma le moliaga faasaga i le ua tulai mai le tofi o le itumalo Faleata muamua, o le sui o le FAST, Manuleleua Paletasala Tovale. Sui fou lena o le FAST. Lea ua malolo ai ia Salausa Ah Ching o le HRPP. O le isi sui lona lua o le Minisita Lagolago, ua malolo foi i le faiga palota na se i mavae atu nei, o le tofa ia Soalo Feo Umi Mene. O le Minisita Lagolago la lena lea ua malolo nei, ae ua tulai mai ai ia Paiaaua Iona Sekuini i Gagaemauga numera 2. A leai, Gagaifomauga numera 2. Ia lena, Sui Minisita la na o Minisita Lagolago, o lea ua, ia, kolosi lena ma le tatou peni, ia ua uma atu ai. Ea, manaia tatou on pea pe, a, se i tatou o e fai se malologa. Pule a oe, pule lava oe, ioe. Ae manaia lou silafia lelei o mea ia, ina ia faigofie ai foi ia te oe ona tago oe e faavasega i lou mafaufau. Ia, po o le a lea mea, a o le a lea mea, po o le a lea mea. Mai. Faamanuia atu le aso fanau o si au tama o Dora, Tuamafa Filimalae, 26 i le aso, alofaaga na mai tuagane a Joseph Herman Jr., nieces and nephews especially, o Mom Faapoi from Otara. Talofa e Georgina Sina George, malo le soifua manuia, alofa atu foi mo oulua, Tiaseu mai i le pitonuu o New Lynn. Faatalofa atu ia Amata Vaoga, malo lava le soifua manuia, faafetai foi le mafuta mai i le tatou polokalame. Falenaoti Iiga, watching from Buckland Beach, faatalofa atu Falenaoti lau afioga, ia faapea foi ia le aiga alii o lo o faafogafoga mai. O le tamaitai o Marie Marietta Taupau, mai faamanuia atu Savea, ia malo le taulogologo i mea lelei, ia ae alofa atu i nai ona si ona tinā ia Metita Taupau, ia faapea foi le tuagane, le afioga i le Saoalii ia Tuala Tauā Tino Taupau, Peka ma le fanau, faapea foi le tuagane ia Salā Simone Taupau ma Sose, ia faapea foi le susuga ia Taupau Fetulele ma Juliana, ia aemaise foi ia si aiga, le aiga atoa lava, ia kama Peter and their family, ia and the many of our families, alofa tele atu ma outou sisters and brothers Taupau Petelo mai Aukilani, alofa tele atu foi ia Reverend Tavita ma Marie Taupau mai Melbourne, Australia. Ia, nai alofaaga lena nai o tatou aiga. Bill Wilson, ia, o lea la alu atu le tatou valaau, ia, aua foi ia le tulaga o lo o i ai le ta lipoti mai le tatou fale taavale, vavae i ai foe o le Omega Cars, ioe, Omega Cars, ia ma nisi o tatou faasilasilaga faapisinisi, aua le nofo silafia e le atunuu i lenei foi vaega o le tautua ma oe. Savea ma le tano ava i le aso Toonai e te maua ai mea sasao. Tinā, ua tigā loʻu faaʻi. Tā ola e vaai le tausima'i. Aisea? O faa'i tiga uma e tatau ona siaki. Masalo o le fiva rumatika ma e ono afaina ai lou fatu. E aafia tele ai tatou tagata Samoa. O le a la le mea a le tausima'i e fai? E swab lou faa'i ma aumai au fualaau e inu i le 10 aso. Oka se umi. E tatau ona uma le 10 aso e pepē uma ai siama i lou faa'i pe fai sou tui e tasi. Auia! O lea ou te iloa, ae tatau ona puipuia lou fatu. Tā ō loa. Mo nisi faamatalaga taga'i ane i le alliancehealth.org.nz. 105.3 Amo. Ia, o lea ua mafuta mai ia le susuga ia po o le fetalaiga faatogisia P.O. Wilson o le lipule o le tatou fale taavale le Omega Cars i na i lona tuatusi 200 Cavendish Drive i le ogatotonu o le taulaga faatau i Manukau nei. Faatalofa atu lau fetalaiga Togisia, malo le soifua manuia, faamoemoe lo manuia lau tofa i lenei foi vaega o le tautua a le Omega Cars. Ia, faatalofa atu foi i lau susuga Savea lo tulai mai le foe, ae tainane foi lau afioga Peseta, faamalo le tautua atunuu, e sao ma moni lava le polokalame latou ia. E atonu foi e i ai foi nisi e faaseseina nisi manatu e le tusa ai, ia, a o le tagata latou ia ma lona finagalo, a o le polokalame latou ia, e saolele lava le saunoaga Savea aemaise le faasoa, ia aemaise foi foi le logologo puialii o si o tatou atunuu Ia lava. Samoa, ioe. Matagofie le polokalame, faamalo atu i oe le uso tautua. Tai, tai. Ia, o le a se tulaga o lo o e silasila i ai i le aso, ia a o gasolo atu foi ia le paia maualuga o le tatou atunuu i le matagofie o le aso ma le lā, ia ae avatu foi i ou aao mafanafana e faatalofa ai i le tatou atunuu aloaia. Ia, muamua lava le agaga lava le agaga lava o le faafetai ma le faaaloalo i lau lau Afioga Savea. Faafetai tele lava mo lo matou avanoa faaauau o lenei itula o le aso. Viia lo tatou Tapaau i le lagi Samoa, faamalo le soifua manuia, faamalo foi le folau manuia Samoa. Faatalofa atu foi i le aufaigaluega totofi a le Atua, so o se fatafaitaulaga, ia aua lava le feau a le Atua na tofia ai outou, ia aua foi foi le malo o lo tatou Tapaau i le lagi, e faapea foi lo tatou soifua faakerisiano atoatoa mau i lenei lalolagi i le tumau. Ia faatalofa foi i tuasinasina, lo tu mai pea le mulipapaga i maota ma laoa, ia aua foi tapuaiga o faiva a olo faiva alo ma fanau i feau ma galuega foi i lenei aso. Ia viia le Atua. Ia, Samoa, ia momoli lava, muamua lava momoli atu le agaga o le faafetai a Togisia, o le Omega Cars foi i le paia maualuga o Samoa le faaaogaina o le tautuaina a le Omega Cars. Ioe, o le aso, le aso se aso matautia i totonu o le lotoga o le Omega Cars. Aumai a le taeao, e lua a tatou Nissan Navaras 2021 ua uma ona sainia ma ua ave foi sao ia tamalii o le tatou atunuu. Faapea foi le tasi le tatou van, van fou a le 2021 o le Toyota HiAce, o lea foi ua alu nei i le taeao. Ae tainane foi, o lea foi faatalitali foi ia talosaga a isi, a o isi foi, o lea ua talitali o lea e tapena taavale e faatali o latou sa e ave i le aso. Ia tainane foi, ave foi ma latou referral, ioe. O le, o le amata atu le aso, seia oo i le aso Toonai, le aso, le aso, ae lumanai le aso Sa o Tina. So se tina lava a faapea e te referral mai se isi i totonu o le Omega Cars, matou te fai meaalofa atu le Omega Cars i le referral e 1500, ioe, e 1500 tuu atu sao lava i lou aao, ma e referina mai se isi o lou aiga, po o ni au uo, po o tagata foi o lau ekalesia, po o ai lava, ia pe refer mai foi nisi o le fanau i Omega Cars faatau se taavale, ia tuu atu sao lava e Omega Cars le 1500 cash. E le se transfer tu i totonu o lau account, e cash atu lava i lou aao pe a faapea e talia le talosaga. Ae tele taavale, anoano taavale i totonu o le lotoa Omega Cars. O le Savea o le, o le, o le, o le feedback lava lea nai o tatou tagata mai isi foi palalagi Maori, o le tele o le selection i totonu o le lotoa Omega Cars. Ioe, tele o matagofie foi taavale o matou pikia, ia aua foi lenei vaitau. Ae Samoa, ia aua le nofo ai e le e ou te le manao e fai e fai ni faasalalauga faapisinisi e taitailima ai le tatou atunuu. Ae sili lau susu mai ma tala mai atonu lotoa ona e talitonu la ia. Tele a tatou fua tele a tatou Nissan Navara, a Toyota Hilux, e i totonu o le tatou lotoa, e i ma van, o se ituaiga taavale e fai ai lau filifiliga. Ae sili lava lou susu mai ma tala mai a ina talitonu la ia le matagofie o taavale. Ia, manatua foi ia Savea o taavale uma lava o Mega Cars e tapena le AA, ia aua lava lou saogalemu i luga o aualatetele. Ia ona te manumanu i le taimi o na e fia toatele nisi o fia faasoa mai ia Savea le polokalame matagofie, ia Samoa valaau mai le telefoni o 9275812, o 9275812, pe valaau mai foi le telefoni pe a ia Togisia, o le 021 476 541. O le telefoni lea Savea e 24/7 lava le telefoni a Togisia. Tali so se taimi, e tusa lava pe leva le po, e tali lava le telefoni a Togisia, ia aua lava le tautuaina o si o tatou atunuu. Ia Savea, ia mo sou finagalo, ia faaauau le tautua matagofie a si o tatou atunuu. Ia faamanuia foi le Atua ia Tai, fai o tai lenei lava. aso. Ia, toe sau se aso tatou e feai i luga o le Tuifono Samoa. Ia e alofa tele atu ai i le uso, ia faatofa ma faasoifua ia. Malo, faafetai tele lava lau fetalaiga Togisia, tatou feiloai pea, faafetai foi mo le auaunaga, aemaise o le taimi ua aumai e faafofoga ai le atunuu i le ta lipoti e pei ona masani i aso Toonai uma. Manuia faiva o totoe o lenei aso, tatou feiloai pea, faasoifua ia. Soifua. Ia lena sa maua tatou maua foi le lipoti o lenei aso, ia, mai le fetalaiga ia Togisia o le alii pule lena o le tatou fale taavale o le Omega Cars. Ioe. Tele lava atinae o lo o mafai ona galulue ai ia tatou uso ma tuafafine o alo ma tama fanau o le atunuu o lo o ua lautogia, ioe, i nei galuega o lo o mafai ona fesoasoani ai ia i tatou, ia mafai foi ona faamama avega foi lea i le tulaga o le taugata o le faasoa o le soifuaga nei. Ia ona o le le lava lava o le o le a foi o le tupe a ia lena. Tutu o lena mo oe le siufofoga o Samoa le Radio Samoa 1593 a moe Aukilani. Ia, ma Savea Peseta ma le polokalame tulituli e misa ai tagata sole i luga o lau polokalame. Ia ou te le fia misa ia outou, o lea e tuu atu lava isi tagata e fai le tou misa. Ia, faitalia ia outou, ae na pau lava lena. Ioe. E pei lava ona ou fai atu, faatoatoa. E le mafai ona ou nofonofo ma taofiofi ni mataupu foi lea e le momolia. E le mafai ona faamalieina uma tagata uma ma e fiafia pea i so o se mataupu ou te avatu. Leaga, a na ua uma ona ou avatu ia le tuaiga tagata, e i ai tagata ia e toatolu ma latou palota. Ah, e palota lava latou ia i lo latou tino, e tiga iloa o matua mea leaga la e fai e le latou tagata. Ae e o lava e lagolago i ai. Ah, e o lava e tau... Ia ona ou fai atu foi laia lea. Ou te matuai ofo, ai lava ona o le manatu foi lea o le, o la e tau ai le igoa o le aiga. Ia a umi ona tau ai le igoa o le aiga pe afai o lena e le o malilie i ai lagona o tagata. Ae manatua oe, o lau lava aiatatau lena faale-tagata, ioe, e leai lava se isi na te taofia. Ah, ia lena. Ah, o le a tatou o e ta le tatou pese lea. Ia, uma loa, tatou omai, alu atu le laupepa lona tolu, o le tulaga o lo o i ai ia tagi o moliaga, o ai ua faasaga i ai le moliaga i lea taimi ma lea taimi, ia, aua foi ia le faafofoga tapuai a le atunuu ma lou silafia o le mea sao e te maua i le polokalame lenei. Ia. A la mea le alu ai loa oe Andrew Stone e siva, siva e ngā ma e alu atu loa ma pulou ma lou ie afu ma e moe atu ai loa ma oe ia. Aua o Samoa ua uma ona tofi e. tumasalasala ua manogi. Aua o Samoa ua uma ona tofi, le tumasalasala ua manogi. Ae ou te toʻo atu le faafetai ina ua e amanaia mai si ou sao faatauvaa a o folau le malaga e ui lava ina itiiti ae o le itiiti a le legamea pau o se mea ua mafaia tau ina oo i le pea. Pau o se mea ua mafaia tau ina oo i le pea. Ae ona ua tupu ae i ou lagona Samoa ea i lau faafofoga ne i ou seetia i le galu a o tapuai le mamalu o ni aleu i faafiafiaga o oe lava o le matua faitama e magalo ai sou sese Samoa o oe o le ao mamala e magalo ai sou sese Samoa o oe o le ao mamala. E le natia lagona o lou galala Samoa e i ni faamanuiaga pei o le nuu na tatali i lagi ina ia tō mai ou aga tau i manu lou faamoemoe ae ia aua ne i gapele foe ia maua pea o ni manatu e tautua atu ai mo oe. Ae ia maua pea o ni manatu e tautua atu ai mo oe. Samoa ua faafetai i lau fala e aumai o lea ua ou mautino ua e faamanuia mai Folau lima i talia ma safai Samoa ua faafetai i lau fala e aumai o lea ua ou mautino ua e faamanuia mai Folau lima i talia ma safai Folau lima i talia ma safai. Ia, lena le tautua ma oe le siufofoga o Samoa, Samu Kolio, ia, mai le au le aufaipese lena le malae filogia mai Sasina. Ioe, malo faafetai i lenei foi aoauli. Ia, o faafiafiaga sui fifilou e vavae i ai ia tatou polokalame, ia aemaise foi lava o le tulaga o le talanoaga faapisinisi. Ua laga foi e le e le maua ai se tupe foi lele, e maua tupe le au faatalanoa faapisinisi ma a e le maua ai sau tupe. Ae na e feoloolo lava, feoloolo lava nai mea ia e maua mai. Ioe, manatua oe, a alu i luga le tatou fuainumera, ua tele ai foi ngā malaka pogesi e maua. Siae, a, Siae John Hunt mai Savea faamolemole. O le aso lenei o si ou atalii o le aso 27 o Aperila. A la ua tea, a, a lea na atoa i le 21 o ona tausaga. From the Hunt family. Ioe, ia, silisili alofaaga mai ou matua, Siae ma John Hunt. Ia, ua leva atu le foi le, le aso whanau o si atalii. Ia, a o lea ou te mana, faamanuia pea, ioe, faamanuia atu pea. Ia laga ai e le i maua se avanoa e, e valaau mai ai. Faatalofa atu, ia, manuia alii lou aso soifua. Aua le taua mai la le igoa o le tama alii ia Siiae ma John, a. Ia. Mea mai ia Evelina Pologa mai Savea vaai le au tiapolo na e faalavelave. Fai o e tapena ia le faapusamoa taeao, leai, o pepe ai. O foi mea nei o tiapolo e fiafia tele e faalogologo i lou leo. Ma matamata mai ou foliga, vaavaai mai o tuusao atu lava ia le lipoti a Savea. A, ia ma le tatou polokalame. Louise Toleafoa Fretton, faatalofa atu Fine, Lausiva Collins, Michael Mirilla, faatalofa atu le tatou polokalame ia te outou uma, aemaise le mamalu o le tatou atunuu, le gata i luga o le Facebook page, aemaise foi i luga o le Twitter, ia faapea foi la i le Linketh, ia ma le tatou YouTube channel. O le a tatou faia se mea matautia lava i le aso lenei, ia tumau ai pea i ina ia tatou tagata maimoa ma tagata komeni i le faasolo atu i le 30,000 faasolo agai i luga i le 50,000. Vaiaso atu na se i mavae atu nei, na matuai matautia le tulaga na oo i ai. Faafetai tele lava ia te outou o au uo ma paaga, o aiga ma e masani, ia aemaise le loaloa o le atunuu tatou te le mafuta, tatou te le masani, tatou te le feiloai, ua na o se leo ma se ata tou te faafogafoga ma outou faalogologo ma silasila mai i ai. Ia faamalulu atu foi. Fai mai ia Malaeula Faamausili Motuga, a faamolemole Savea pe mafai ona usu mai se pese sa fatuina e lou tinā, le afioga i le faletua ia Faapale, ia mo i matou uma o tinā mo ma tinā uma lava. Ia ma le faaaloalo lava, talofa e Malaeula, o le a ou alu e sue se pese na tusi e lou tinā e faamanuia atu ai ia te outou. Tasi lenei pese sa i leaga ua uma le isi pese lea, lea, tasi le pese. Lea, o le a avatu sa o le pese lea na faasamoaina e lou tinā ma tusia. E lalelei oe Samoa, o tamaitai uma o le atunuu, a, tamaitai uma o le atunuu seia oo lava i tinā. O le pese lea na tusia e lou tinā ma faasamoaina. Faapena foi ia le afioga ia Peseta le Saliu Tuanai, lea na ou toe usuina ma pueina ma tuu i totonu o lau CD, This is my time, o lo'u taimi lenei. Faamanuia atu ai ia te outou uma lava tinā e pei ona faatalaula mai ai le tinā iā Malaeula Faamausili Motuga. Here is it. Here, this is it. Uia tele outou, tinā uma ma tamaitai o le atunuu, e lalelei pea outou. Mai le itula Sa ou faatali i ai Ua lagona lou fiafia Aua ua ta faatasi Ua tuu lou loto atoa O oe o le la o Samoa O lou alofa mo oe e le uma E tumau pea seia oo i le iuga O oe ma a'u ua tasi O lo silasila mai le lagi Le lalelei oe o Samoa Ua naunau i ai lou loto atoa Lou ola ma lou malosi E mo oe e oo i le oti Tumau. mai le lagi le lalelei oe o Samoa Ua naunau i ai lou loto atoa Na o oe, na o oe e lalelei, lalelei Na o oe e lalelei. Ia lena, le pese lena Savea na tusia ma faaliliuina e lona tinā. Ia lena ua tāina faapitoa lava ma le manaoga o le toatele o tinā. Fai mai, faamolemole Savea se i ka mai sau pese sa fai e lou tinā mo i matou nei. Faamanatu ai ia le aso o tinā i le gata i Niu Sila nei. Ia, ae faapena foi ia te outou uma i Samoa. Manuia tele lo outou aso faapitoa. Fai mai le isi tagata le i siata lio fai mai faamolemole lava Savea. O le aso o lo o faamanatuina ai le aso soifua o se tasi o alo ma tama fanau a le atunuu sa matuai lauiloa i le taaloga lenei o le lakapi aemaise le taitoafitu o le tatou atunuu le tamagaloa saosaoa lava lea, Pesamino Mikaele mai Saleaaumua, ia, po o Mikaele Pesamino, ia, Aleipata Alofaaga mai Aselina, ia ma Teleofa mai Temotu, o Paulo ma le fanau, Lua ma le fanau, Tuala Lemo Mikaele, ia, ma le aiga atoa lava. Ia, faatalofa atu i le tuafafine a Teleofa ma lona alii, o le tama o Telea ma outou uma ma si outou aiga uso ma tuagane ma tuafafine i ina i Temotu Way i Magele. Faafetai le mafuta mai le tatou polokalame i lenei foi aoauli. Faatalofa atu i lalo i le tatou siufofoga o Samoa i le nofoaga i Kalaisitete sa maua ai foi le valaaulia e malaga atu ma fesoasoani atu i la outou polokalame i nai masina ua tuanai atu. Ia, malo le tautua i le atunuu, ua avea lava foi lo outou alaleo o lo ua fogafoga ai ma logologo puialii i Samoa i Kalaisitete ma le malulu ua i ai i le taimi lenei. Ia, faafetai i lena tautua i lo outou maemaea i mea lelei. O so o se atinae lava o mea lelei, e i ai lava foi ma le fili ma le tiapolo e taumafai e faaleaga na galuega lelei o lo o tautuaina ai Samoa ina. Faatalofa atu ai, faamalo i lau susuga Tuulua, o outou o lo o faatonu o le tatou leitio, o le susuga ia Alex Fido, o Momoti Tufuga, ia ma le toatele o lo o fai lo latou sao e pei o susuga i faafeagaiga. Faatalofa atu foi i le pule o le tatou faleoloa, Lauiloa ina, le Tautua Samoa Shop, o le Bakery, o Faleaiga, mea uma lava na, maua ai foi ma le tatou vai o le ola i lena ua lou soifua maloloina, 14 McCarthy Street i Hun Hei. Ok, ok. Ia agai i ai na. Faatalofa atu lau Afioga i le Suafa, le Mamea le Malu a Faiva ma le Faletua, ia ma lau masiofo ia Mesepa, le nofo alo ma le aiga-alii, ia faapea foi ia si outou aiga. Faatalofa atu le tatou polokalame i le tofa ia Faatoafe Rex Leavai, malo le soifua manuia ma le teine o Shane, ia malo le mafuta mai le tatou polokalame mai lalo i Kalaesitete. Ia, o le a tatou see, o le a tatou see i le vaega lea o le tatou polokalame Women Candidates. O le faaiuga lenei o le faiga palota ma le tulaga ua oo i ai ia moliaga o le su a le isi i le isi. Sui o le HRPP agai sui o le FAST, o le FAST agai faasaga i le HRPP, o sui tamaitai nei na manumalo, a lea ua faasagasaga i ai ia le su ma moliaga mai ia i latou na malolo mai itumalo nei. O le itumalo o Falealupo, ona tulai mai ai manumalo ia le tamaitai le afioga ia Leota Tima Leavai, o le alo lea o Aeau Peni Leavai, sa seei i le tofi o le itumalo, a o lea la na tamoe i lalo o le fua o le HRPP, ia ma o lea la ua faasagasaga nei i ai ia le su ma le moliaga faasaga ia Leota Tima Leavai mai le sui o le FAST o le afioga ia Fuiono Tenina Crichton o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa. O le su lona lua faasaga i le itupa o tinā ma tamaitai o na manumalo mai i le faiga palota, o le su lea a le sa avea ma Minisita o Tupe, le Afioga ia Sili Epa Tuioti, faasaga lea i le tofa ia Matamua a Vasati Pulefana. Ioe. O lea ua tulai mai i le tofi, ia ae malolo ai ia le sa avea ma Minisita o Tupe, o le vaega lea o le itupa o tamaitai ua faasaga i ai le su mai le Faasaleleaga muamua, le afioaga o Salelologa. O le isi tamaitai ua faasaga i ai ia le su ma le moliaga, o le afioga ia Mulipola Anarosa o le itumalo o Palauli muamua. O lea ua faasagasaga na i ai le su a le foi o le Faatuatua Samoa Tupai, Savainaea Tupai, a faasaga ia Mulipola Anarosa Palauli muamua o le itumalo lena. Ia, o tamaitai na e toatolu, o lea ua faasagasaga i ai ia su o faipule tamaitai na manumalo mai i le faiga palota pei ona se i mavae atu nei. Ona tatou see mai lea i faipule tamaitai na malolo i le faiga palota, a o lea ua le a faasaga latou su agai ia i latou na manumalo mai i le faiga palota. O le su muamua, o le su lea a le tamaitai, le afioga, tamaitai tauva, le afioga ia Leota Toomata Nora, sa tauva mai i le Anoamaa 2, o lo o faasaga lana su i le sa avea ma Minisita Lagolago, le Tofa Lauofo Fonotoe Pierre Lauofo, o le itumalo lena o Anoamaa. O le su lona lua, o le su lea a le tamaitai o le FAST. Manatua o le ota foi lea Toomata Nora, o le tamaitai foi lena o le ituma, o le Pati Faaupufai o le FAST. O Lolomatauama Eseta, o le sui o le FAST, o le tamaitai ua faasaga nei lana su i le afioga ia Toleafoa Afaese Aiono Toleafoa. O Toleafoa Afaese Aiono Toleafoa mai ina i Alofi numera 2, o le alo lea o le afioga ia Toleafoa Faafisi lea sa avea nei ma Fofoga Fetalai i le Paeaiga lona 16 lea ua tuanai atu nei, lea ua malolo manumalo ma retire mai i le nofoa o le Palemene o Samoa. Ia, na la ua faasaga nei i ai ia le su ma le lu'i a le afioga i le tamaitai Lolomatauama Eseta o le sui o le FAST. O le sui o le, o, foi o, o le afioga ia Toleafoa Afaese Aiono o le faipule fou lea, ia, ma o le sui foi o le HRPP. Ona oo mai lea i le su lona tolu o tamaitai, o le su lea a le afioga i le tamaitai Gatoloai Faana Kidlow. O ia lea sa avea ma Taitaifono o mataupu o le faatalanoaga foi lea o pili ia e tolu sa ave i tua o le suiga o le faavae, o le faatutoatasiina faamaoti ese o le Pulega o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ia faapea foi le teuteuga o le faavae o suiga o Tulafono o Faamasinoga o Soligatulafono. O lea ua faatutu nei ia le sui, le su a Gatoloai Faana Kidlo, o le sui o le HRPP, lea ua malolo le faiga palota i le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa Magele Sekati mai ina i Faasaleleaga numera 3. Ia, o nai iva. Ona tatou see mai loa la lea i le aotelega atoa o su nei e 28 ina ia matua manino lelei i ai lo tatou atunuu pe a maea, ia, pe a maea ona vavae o tatou foe, Fo'i mai loa, manaia loa la. Ia lea o si tatou amio lea la tatou taaalo ai. Ah, o le a tauaofa'i atoa ia su uma ia ma moliaga nei e 28 o le a tagofia e le Faamasinoga mo le isi 5 i le 10 aso. Aua ou te fai atu nei lau tala, toe 5 aso ia totoe, ona faasoa loa laia lea. Lona uiga e uma aso ia e 10 o faaagaaga mo faamasinoga nei, e le i taitai lava uma faamasinoga. Talosia ina ia vave le gaoioi o faamasinoga, ia ma alii faamasino, ia ma faatino. Ona tatou lea na tatou te nofonofo ai lava laia lea. Ona toe faaopoopo lea ma le isi 45 aso. 45 days. Tatou te nofonofo ai pea. E oo mai foi la le 45 aso na, ua tau i le aso 23 o Aperila. O le aso lena, a oo atu i ai e le i faia se iuga ma maua se toafimalie o le atunuu, e mafai ona fautuaina loa le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, toe faataape atoa Samoa ma lana Palemene ma sui fou na filifilia mai le faiga palota na fai nei, ae tatou toe o toe pigi si a tatou amio. Oh. O le fesili sao. O ai e toe fia alu e toe fai lena mea? O ai? Aua a toe fesili nei, fesili le Malo. Ia, o, aumai le tupe, aumai le tupe e fai ai le faiga palota lautele lenei. Ioe, manatua i latou lava nei, they are still governing Samoa for a temporary time. O lona uiga, ua na o se Malo foi lea faaauau le tumau mo le taimi nei. Ia, e tapatapa i le tupe ia te au, e le o se mea talafeagai. E tatau ona faia e le Faamasinoga se iuga o le mea lea. Ioe. Upu saosao. Upu tu ae tuusao e le alo i se mea la e silafia lelei. Ioe. E le tau, tau faamaninoa atua foi po o ai lea e agai i ai lau faamatalaga. Sa latou silafia lelei le mea lea. Ae ua le alolofa i le atunuu. Ana alolofa tagata nei e le taua lau faamatalaga. Ana alolofa i le atunuu ma manumanu i le atunuu. Tusa lea ua matua full stop a ia mea i i. Na ona fai mai lava o lea e fai pea galuega, fai pea galuega ma ae le o toe i ai le malosiaga foi lea. E full fledged, full operation ma faatino mea uma i le tulaga e tatau ona i ai. Ua leva lava ma faapea, togi loa le solo. Ioe, o le a le mea e le togi? Ioe, amanaia e le faatamalii ua loa. Ma, o le upu lava lea lea e ala ai ona tatagi i ou taliga i taimi uma. Ua matua le iloa e tagata fai le mea lea e tau o le malolo faatamalii. Fei i ai upu ia a le atunuu. O fea? A? O fea? Ia lena. O fea? Siva mai oe lena. Aku siva. Filipo Cameron, malo le soifua manuia. Faiese Avalu, Teresa Tonga, o Polly Sione, malo le soifua manuia. Neri, Nira Aneru. Faataunuu lenei aso, le toe aso nai. i galuega a le Atua. O lo o latou taua e suʻuina le ipu o le olataga. Ma lau le tautai e femai ma silasila ua tai malu. O le alofa o le Atua ua tatou fesilafai nei i manu. E mua ona ou faatulou ia au fai galuega a le Atua. O lo o latou taua e suʻuina le ipu o le olataga. Ma lau le tautai e femai ma silasila ua tai malu. O le alofa o le Atua ua tatou fesilafai nei i manu. Hey, are you still looking for a new job? Yeah, I really want to change. I'd love to grow my career and learn some new skills. Well, why not try bus driving? NZ Bus are looking for bus drivers right now. They'll teach you how to drive a bus in their in-house training school. You'll get paid plus earn a heavy vehicle licence. Great idea. I'd love to work in my community. Actually, I think I'll apply too. All we've got to do is go to careers.nzbus.co.nz. Tinā, ua tīngā loʻu faʻaʻī. Tā ola e vaai le tausimaʻi. Aisea? O faʻaʻī tīngā uma e tatau ona siaki. Masalo o le fiva reumatika ma e ono afaina ai lou fatu. E aafia tele ai tatou tagata Samoa. O le a la le mea a le tausimaʻi e fai? E swab lou faʻaʻī ma aumai au fualaau e inu i le 10 aso. Oka se umi. E tatau ona uma le 10 aso e pepē uma ai siama i lou faʻaʻī pe fai sou tui e tasi. Auia! O lea ou te iloa, ae tatau ona puipuia lou fatu. Tā ō loa. Mo nisi faamatalaga tagai ane i le alliancehealth.org.nz. Radio Samoa. 105.3 Amo. Hea lena, le faafofoga tapuai a le atunuu o lo e mau ai i, mau ai pea i i i le siufofoga o Samoa Savea ma lana tautua i le tanoaava i aso toonai uma. O le aufaipese lena a le PIC Tamaki Lotanuu ua na ou fanau ai. Ia lea sa ou laku e mai se tatou ipu kofe. Alu foi oe fai mai sau ipu ki ma e sau faatalitali ai i le taamilosaga mulimuli lea la alu nei e taoafa'i ai ia faamasinoga uma nei o tagi ma su e 28. A o le fesili lea la a faataoto atu ia te oe, o lea na o i itumalo e fesiligia po o fea o i ai le tofa e e i ai le tulaga lea o le o i le palota. A, a o lea la ua oo mai nei iuga o le palota, ua tulai mai nei, ua malolo le toatele. O le fesili la, na toe o i o latou itumalo e fai ai pe fai ni latou tagi pe ave ni latou su? A, fai atu ai foi, a, po o le mea ea ua fai atu itumalo, ia vaai, malolo faatamalii, ua lava lea, a, tauvalea mo le tatou itumalo, ae fai lava, o le mea lena tou te manao la e fai. Pe ua alu lava le tagata ia e fai lana tagi na ona ia e aunoa ma le fesiligia o le itumalo, po o i ai se isi tagata i tua atu o le mea lea. Well, ladies and gentlemen, I have my last final guest of the day this afternoon, right here on the Voice of Radio Samoa, 1593 AM. My good friend and my brother, the big boy and the big boss of Carfew. Ladies and gentlemen, he's here with me. Welcome to the show, Rick the Man, Talofa lava. Talofa lava, my friend Savea. How are you today? I'm very good indeed, and I hope the same with you. It's been a while since I have last spoken to you, but always a pleasure when I get the chance to speak with you. Sure. I tell you what, we've been very busy, very, very busy. That's and great. The reason why we've been so busy is basically we've got so many stock which is coming over, so many different type of stocks, you know. Usually our car yard is filled with utes, you know. Right now, everybody wants utes, and our car yard is filled with utes, you know. Not many places you will go and they'll have so many utes. Even 2021, brand new utes as well. We have got brand new Navaras. We have got Ford Rangers. We have got a whole lot of other utes as well. So come and see us and look at our ute collection, which has got amazing, amazing ute collection. Now, another good thing about us is basically even with bad credit, we could do utes, you know. But the most important thing, you're working full-time is the most important part, you know. We have had customer, I mean, just yesterday itself, if you look on our Facebook page as well, we have just posted this lovely couple from all the way from Tauranga. They came over and they purchased a 2021 brand new, brand spanking new Navara from us, actually, you know, with big wheels and your sports bar with cage and everything on it, you know. Wow. And it is such a beautiful vehicle, and it's still wrapped in plastic, you know. The seats have still got plastic in it because, you know, I want people to feel that, you know, they actually purchased a brand new car itself, you know. So the seats have still got plastic cover on it, you know. So come on over, have a look at our lovely stock over here. And we have got a massive team. We have now got two big team looking after people because, you know, last year we have realized that we are getting so many customers, so many people that, you know, we have so many, I mean, we don't really have enough people to look after them right now. That is not a problem on our dealership car for you, my friend. Also, we have got a 14-seater, very, very rare 2015 14-seater Hiace with big 20-inch mag wheel on it as well. So all our cars, or most of our cars, has got nice big wheels on it as well. You know, we've got big Prados with big wheels. You know, we've got Land Cruisers with big wheels. We've got Safari with big wheels. You know, we've got so many nice cars over here. You come and have a look at it and you will not be disappointed, my friend Savea. So the idea is basically give us a call or simply come and see us right now, you know. 0800 227 4968 is the phone number, or you can come and see us at number 300 Great South Road in Manureva, my friend. Also, before I go, let me also remind you that we have also got massive stock of V8 vehicles as well. We've got lots of V8s, Ford V8 and Holden V8s, HSV, Club Sport. We've got all those sort of vehicles as well. And the most important, amazing part is, even with a bit of a bad credit, it is okay. Come and see us at number 300 Great South Road in Manureva right now. And we've got a whole team of people who's here look after you. Come and see Sylvia, Tala, Mani, any of these lovely guys. We've got it over here. And come and see us now. We are open and we've got our finance on the run right now. Here you go. Thank you very much, my brother. I hope you have a very beautiful. beautiful weekend and what is left of the sunshine out there, my brother. Of course. Okay, Thank then. you very Thank much, you Samir. very Thank much. you. Bye. Bye for now. There you have it, ladies and gentlemen. My good friend Rick the Man is the big boss of Car for You at 298 to 300 Great South Road in Manurewa. Or even better, give them a call on 0800 227 4968. O 800 27 4968. Ia lena, e i le faamanuiaga faapitoa lava lea. Fai mai o le faamanuia atu Savea faamolemole i le aso soifua o le susuga i le aoao o le matou Ekalesia o le EFIS i St Albans, EFIS, St Albans in Melbourne, le susuga ia Onotia Soae Malelagi. Ia, manuia tele lou aso soifua, alofaaga e avatu i le aoao ia Faatupunuu, ia ma Siaa ma le fanau, ia ma le aiga atoa lava. Manuia lou aso soifua i lau susuga i le alii aoao, ia o le Ekalesia i Melbourne. Alofa atu le tatou polokalame, ia faafetai foi le mafuta mai. Motuloa Maulolo, malo le soifua manuia o ai lea fai mai. Malo o ai si talofa e. Televise, Matavao, le Mafa, le Aitu. Ia, faamalo, faafetai foi mo le mafuta mai le tatou polokalame. Nio Talatonu Asalele, o Sia Togiola, ia, malo, faafetai. O Foe Agafili, faatalofa atu i le tinā matua, le afioga i le Tootooalii a Tofilau Vaitulu, ia, le malu faumuina i nā i Magele, ia ma le fanau. Faatalofa atu le tatou polokalame, ia faapena foi i le afioga i le Usoalii ia Togia Upu, ia po o le afioga foi i le Tootooalii ia Tofilau Togia Upu, ia ma le aiga. Malo le soifua manuia, faafetai foi le mafuta mai i le tautua a le siufofoga o Samoa ma Savea ma le tatou polokalame o le Tanoa i lenei foi aso Toonai. O le aso muamua lenei, o le aso faapitoa foi lena ia te au ia, ua tatou aulia ai le masina lona 5. Ia, a lea tatou te vevesi ai i nei mea. E tatou te le o toe vevesi la, na ona faailo lava ia te oe ia fuafuaga o lo o faatino, o lo o agai ai ia lo tatou atunuu ma e sa finau i le palota o Pati Faaupufai mo lou lava silafia. Ona fai ai lava lea o lau faaiuga, ae leai se mea o le a e tauaimaa mai ai ia te au. Please, e i ai le upu faa-Peretania foi ua vaai i taimi o taua a le lalolagi. E le taitai a faapea e tuli ia se fitafita o le ituau lenei, e alu e momoli le savali i o. E le mafai ona fasiotia e le ituau la i o le tagata lea na momoli atua le savali, leaga e tatau foi ona toe foi mai ma aumai se tali o le savali mai le isi ituau. O lona uiga o lena mea, lea ala ai ona i ai le alagaupu foi lea faa-Peretania, fai mai, please, do not shoot the messenger. Aua e te faga le avefeau, ia la faga la le avefeau, a le faafega momoli le savali. Ia, faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou atunuu, ia outou lava papale ma outou lava onosai. Aua ou te iloa, o le toatele o outou tatou uma, e fai uma o tatou sootaga i le atunuu atoa. A oo lava ina fofola le fala o Samoa, o tatou tino, aano, toto ma ivi, o le gafa o aloalii ua soo atoa ai. Ae paga lea, leaga e eseese mea sa tatou fanau ma ola ai mai itumalo, o nuu ma afioaga. O le faalavelave lena. Ae a tuu lava i le pito sao lava, ia e tasi lava lo ta aluga, tasi lo ta ieafu ma lo ta falafofola. Ia, ona uma lea o le gafa o Samoa. Ia, ae paga lena, ma e maua la lau tala lea na fai atu nei, o lea ua o nei i itumalo sui taitasi nei. Fesili le tofa, aumai se faatanaga ma la outou faamanuiaga ou te alu ai i le palota. Lea la ua uma le palota, ua malolo ma ua le manuia. O le fesili, ua toe o ea la i itumalo e fesiligia le tofa pe o se mea tatau lou alu e su le tagata lea na ou faiaina ai? Pe ua alu lava le tagata ia i lona loto fuatia ifo, ua le foi i le itumalo, se i fai foi i ai le itumalo. Aua ou te talitonu lava e lua lava tali e fai e le itumalo, ma ou te talitonu foi o le tele o tali e fai e le itumalo, o le faapea o le itumalo, vaai, malolo ane i ina le, mai sau ipu ti ma sau ipu koko, ia ma faapau mai, ma faapau mai sau paagugu. Ia ona faapena lea ona usitaia foi le tofa a le nuu ma le afioaga po o le itumalo. Ia aua o le mea la lena, ua alu lava le tagata ia faapea loa, e leai, e le o se mea la lea le itumalo e fai. E le pule mai le itumalo pe ou te finau e ave lau su po o lau tagi e faasaga i le isi tagata. E pule au. Ia lena. Ia, o le a tatou see loa i le vaega mulimuli lea, o le tauaofaiga lenei, ia, o le tulaga ua i ai ia faaopoopo i isi su ma isi mataupu ia na se i mavae atu nei, ia, aua le nofo silafia e le tatou atunuu. Tatou amata la i Sagaga le 4, o le su muamua lenei o le Afioga ia Tagaloatele Papalii Poloa, faasaga i le sui faipule fou, Tuisa Tasi Patea o le HRPP. O le sui o le FAST ia Tagaloatele Papalii Poloa. Tasi lenei tagata lea na taofia e le Komesina o Faiga Palota e le agavaa e alu i le palota ona e le lava lana monotaga ma le lava aso e nonofo ai i totonu o lona nuu ma lona afioaga ma lona itumalo. O le a le mea na oo i ai? Na avatu i luma, o le iuga lea na fai e le Komesina o Faiga Palota, ae avatu i luma o le Faamasinoga Maualuga, tali mai le Faamasinoga Maualuga, e leai, e le faia le mea lena. O le agavaa lena, o le agavaa, o matuai agavaa lava le sui e tauva. Ia, e lata mai le aau i le mea na lele i ai ia lena faamasinoga i le, ina ua le mafai ona tali atu ia le Komesina o Faiga Palota. Su lona lua, o le tofa ia Sauvao Taueva Faafouina. Faasagatau i le sui fou o tulai mai Tuigamala Tusiupu o Alofi Ana numera muamua lena e tasi le nuu o Faleasiu. Sauvao Taueva Faafouina a Ana Alofi numera 3. Ia, a o le sui ua tulai mai i nā Tuigamala Tusiupu. Su lona tolu, mai i le vaega lenei o le o le su lona tolu, o le sui tutoatasi Ili Setefano Taateo, faasagatau i le sui fou ua filifilia mai nai Nofoalii Agaseata Peto o le sui o le FAST. O le su lona fa, o le su lea a le Aiga i le Tai. Le itumalo o le Aiga i le Tai, lea na manumalo mai ai ia Auapaau Mulipola Aloitafua o le sui o le FAST, lea la ua faaulu ai ia le tagi ia ma le su a le tofa ia Ifupopo Filisi Jenkin o le su o le HRPP. Lona ono, o le itumalo o Samatau ma Falelatai. O lea ua faaulu ai le su a le susuga i le alii fomai Pau Dr. Roy Ausage o le sui o le FAST, faasaga ia Lupematasila Tologata o le sui o le HRPP lea na tulai mai i le faiga palota na se i mavae atu nei. O le su lona fitu, o le itumalo Lefaga ma Faleaseela, ua suina ai e le sui o le HRPP Sua Tanielu Sua, le na ua manumalo i le itumalo ma le faiga palota. Ua o Sua Tanielu Sua o le sui o le HRPP, a faasaga ia Masinalupe Makesi Masinalupe o le sui o le FAST o le faipule fou o le itumalo. O le su lona valu o le itumalo Safata. O lo o suina ai e le sui o le FAST, Palusalue Faapo le Lua le Malu, le tofa ia Leaana Ronnie Posini, o le sui o le HRPP ua manumalo i le tofi o le itumalo. O le su lona iva o le itumalo Safata le Lua. O le su lenei a Laumatia Manu Ringo Purcell o le sui o le FAST, e faasaga ia Nonu Teo Lomi Alagi, o le faipule fou o le itumalo HRPP sa seei le tofi o le paeaiga ua tuanai atu. O le su lona 10 o le itumalo o Siumu. O le su lenei o le taua i le va o Tuuu ma Tuuu, o Tuuu Amalamo o le sui o le HRPP, faasaga ia Tuuu Anasii Leota, o le sui foi o le HRPP, lea ua tulai mai i le tofi o le itumalo o Siumu. O le su numera 11, o le su lea a le afioga ia Fuimaono Vele Taloola Lotomua, o le sui o le FAST, faasaga i le afioga ia Fuimaono Samuelu Teo Atifale, o le sui o le HRPP lea na manumalo mai nei i le faiga palota na se i mavae atu nei. O le su lona 12, o le su lea a le itumalo o le Aleipata Itupa i Lalo, o le su e mafua mai i le afioga ia Tafua Maluelue o le HRPP, faasagatau i le isi sui o le HRPP, lea ua manumalo i le tofi, Fiugalu Eteuati Eteuati. Ia ua outou silasila mai ai. Ah, toe pingi lava isi kama, isi kama. Toe ulu lava isi kama, isi Ona tatou see mai lea i le itumalo o le Anoamaa. Le itumalo la lea o le Anoamaa e sau mai Saluafata e tau mai i Luatuanuu. Solosolo ma Luatuanuu. O le su lona 13, o le su lea a le afioga ia Leota Toomata Nora Leota, faasaga i le ua tulai mai i le tofi o le itumalo, Lauofo Fonotoe Pierre Lauofo, o le sui o le HRPP. O le su numera 14, o le tagi faasa, o le tagi lenei o le itumalo Faasaleleaga numera 1. O le su a le afioga ia Siliepa Tuioti, o le sui o le HRPP faasaga i le faipule fou tamaitai Matamua Sili Vasati Pulefano, Pulufana Seumanu, o le sui faipule fou o le itumalo i Salelologa, o le sui o le FAST. Tatou see mai Faasaleleaga numera 2. O le su numera 15 lena, o le su a Gatoloai Faana Kidlow Alesana Tofilau, o le sa seei i le tofi o le itumalo mo le tele o tausaga, o le sui foi o le HRPP, faasaga i le faipule fou ua tulai mai nei, ia Magele Sekati Fioui, o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa. Faasaleleaga numera 3, tatou see i lana su, numera 16, ua su ai e Namulauulu Leota Sami o le sa seei i le tofi o le itumalo, o le sui foi o le HRPP, faasaga i le afioga ia Papalii Taeu Masepau, o lea ua tulai mai o le faipule fou o le itumalo i lalo o le faamalu o le Faatuatua i le Atua Samoa. Gagaemauga numera 1, o le su o le afioga ia Alofipo Faamanu Laufou, e faasaga i le afioga i le faipule sa tutoatasi, lea ua aloaia nei le avea ma sui faipule o le a vaega o le FAST po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le Afioga ia Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio. Manatua la le faatalanoaga lea lea na sau i luga o le nusipepa ma le televise. Na fesiligia ai e Tuala le Afioga i le Palemia, Tuala Tevaga i faatalanoaga foi lele po o a ni maliega a o saili po o fea le pati e alu i ai, po o le HRPP po o le FAST. Lea na fesili ai loa laia lea o Tuala Tevaga ia Tuilaepa. Faamata ua le oo i le taimi ua tatau ona e see ma see faatuagalu, a, malolo, pe see foi i se tulaga faafaufautua po o se tulaga faapena. O le tali a le a le Susuga a Tuilaepa, leai, leai. Toe sau ai ma le vaega lona lua o le saunoaga a Tuala i le la faatalanoaga lena. Na saunoa atu ai pei o se tulaga tau faafefe foi lea Tuilaepa na fai ia Tuala. Afai e le faia se faaiuga e te sau i inei, i inei i le HRPP, o le a ia a tuleiina se isi faipule lea na latou va ina ia faatino se su faasaga ia te oe. Ia la la lea ua tupu. Lea ua tulei i ai Alofi Po Faamanu Laufou e alu e ave le su lea faasaga i le afioga ia Tuala Tevaga Ponifasio o le sui o le FAST. Tatou oo mai i Gagaifomauga 1. O le su lona 18 lena, o le su a le Tofa ia Sooalo Feomene Umi, o le Minisita Lagolago sa seei i le tofi HRPP, faasaga i le faipule fou o le itumalo, Paiaua Iona Sekuini, o le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa. Ia, ona tatou see mai lea i le itumalo Vaisigano muamua, le Itu Asau. O le su lena ua su ai e Lapaoo Natanielu, o le sa avea ma Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le tofa ia Niuava Eti Malolo, o lea ua tulai mai i le tofi i lalo o le faamalu, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Su lona 26, Fuiono Crichton, o le itumalo lenei o Falealupo, ua ia suina le afioga i le tamaitai faipule fou, Leota Tima Leavai, o le faipule fou o le HRPP. O le su lona 27, o le su lea a le tautua, o le taitai o le tautua, le tofa ia Afualo Dr. Salele Uti, o le itumalo o Salega muamua, e faasaga i le afioga i le Aloalii ia Fepuleai Faasavalu Faimata Sua, o le faipule fou o le itumalo i lalo o le faamalu o le Faatuatua i le Atua Samoa. Ia, ma le su mulimuli loa 28, o le tofa ia Tupai Savainaea, o le sui o le tautua, e faasaga le su i le afioga i le faipule fou Mulipola Anarosa Molioo, o le sui tamaitai faipule fou i lalo o le Pati o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia lena Samoa, ioe, o le talitonuga lava ia, ia e manino ma e malamalama, e fai lava si tele o le mea lea, lea o le a agai nei atu i ai lo tatou atunuu, ia ma tatou talia pea lupe o maunu, ia aua ia ia faamasinoga o le a alo atu i ai. A o ai o lo o pologa ai? Pologa ai tatou. O tupe a ai ia o le a faagasolo ai ia, o tupe a le atunuu. Ioe, o tupe a le atunuu. O lau totogi lafoga, ia faapena foi lava ia sui taitoatasi lava latou ia. E la la matua fai loa i le upu foi lele le fai e le toeaina lea o Toleafoa. A. You drink your own sweat. E te inu a oe ma e mimiti i lou lava afu. Ah. It's sweet when you drink your own sweat. Fai mai e suamalie le mea pe a e inu lava oe i lou afu. Ia, faapena la, o le a tatou o e ta se tatou pese, e ia nofo fimalie le atunuu. Ioe. Aua o isi mea, e feita isi tagata e faalogo mai, o tau atu lona itumalo ma lona sui o lea e faasaga i ai le su. O ia, ita e le o ni mea a Savea ma le mea a le leitio, o mea o la e aumai o kalafou ma mea e tatau ona faailo i le lautele o le atunuu, ia nofo manino ai ma le malamalama. Se so ia se se ke ofo se. Ia lena fiafia lou loto. Tatiana Band o le RSA. Ina ua 20 minute ua tea ai nei ia le itula e 3. E le faamoemoe tala itula e 3 i le aso ona tatou taumavae lea ona o lo o i ai se tuatuagia le maalofia i le afiafi ananei. Ia e tatau foi ona tapena i ai ia aua se faafiafiaga tele a le susuga ia Saia ia ma le au faafiafia lauiloa e toatele i ina i le Oaks i le afiafi ananei. Ioe. E te faalogologo se o pese faafiafia foi oe gagei i le afiafi. A. Ia lena, le tautua mo le siufogo Samoa, le Radio Samoa, 15 i 3 a moe Aukilani, 23 minute o lea ua tea ai nei o le itula e 3. O le faasilasilaga ma le faamanuiaga faapitoa lava lenei mai i Amerika, Seattle, Washington i Tacoma. Faatalofa atu le tatou polokalame i lau Afioga e Toleafoa, ia po o lau Afioga foi Leota Tavui Strickland, ia ma le aiga alii. E lagona ai le agaga faafetai ua aulia mai e le tinā o le aiga, le Afioga ia Fua i le Lagi, Iliganoa Sauimalae Leota Tavui, le 82 tausaga o lona soifua. Ia, o moomooga lava o Leota, molimoli atu ai alofaaga ma faamanuiaga i le atoaga o le 82 tausaga o lau Afioga Fua i le Lagi, ia le tausialii, ia po o le Afioga foi ia Iliganoa Sauimalae Leota. Happy birthday, belated birthday, ia, mai lau manamea, le Afioga ia Leota Tavui Strickland, le nofo alo ma le aiga, ia aemaise foi au paaga totino i luga o le siufogo o Samoa, ia e faapitoa lava mai ia Savea ma le Tanoaava i le polokalame tulituli aupu pea e le atunuu i aso toanai uma mai itu e fia o le lalolagi, aemaise Samoa, Niu Sila nei, Ausetalia, Hawaii ma Amerika. Manuia tele lou aso soifua fua i le lagi, ia, alofa tele atu ma faaopoopo nisi tausaga se tele mo lou soifua. Ia lena, faatuga tuai a lena le tiamaa, a le tausamaaga. Ia ma ni mea e ke alu ai e ave i o i le aiga o lou toalua, ia ma, a, faamagalo ai ia lona, lou nofo foi ma faauliuli le maka o le fafine i le la vaiaso. Le aso ananafi se aso faapitoa i le matou talanoaga ma susuga i alii malu o le Malo, le susuga i le Alii Satini ia Tui Palusami Crichton, a Esau i Ese, ia faapena foi le susuga i le alii malu o le Malo ia Papaloa Talusaga, ia faapea foi le susuga ia Tumanuvao Siki Asiu. Faatalofa atu Paul Asiu, ia ma si outou foi aiga, faafetai le mafuta mai. Loise Toleafoa Fretton, Monica, Monica Caronia Keroma. Na faamatala ai ma toe fautuaina le tatou atunuu i le itupa lenei o tinā ma tamaitai i mea nei o sauaga. Sauaga o a faigaaiga mataga faamalosi, o le sauaga i le faaolima, tulou, ia faapena foi ma le sauaga nei o le psychological abuse e faatigā ma faaleaga ai le mafaufau o le isi tagata, aemaise lava i fanau. O le polokalame la o lo o taumafai i ai alii malu o le Malo, ia manatua e uma atu le aso ananafi, ua faifai mea mai luga i le latalata i le 20,000 tagata maimoa ma tagata faalogologo, ia ma tali mai foi i le i lea polokalame faapitoa i le taua tele. E soli loa le Tulafono, e leai se tatou faamatai ma se mea tau o se ava fatafata e faia i le mea lena. Na ona soli lava o le mea lena, loka loa ma oe. A o le taumafaiga a nai ia foi alii malu o le Malo ma le latou Matagaluega, o le tausaili lea o se vaifofo, o le vaifofo lea e taumafai ai ina ia aua ne i aafia le Ofisa o le Olaga Tamaliki ia po o le SIFS, lea e aafia ai ia tupulaga talavou ma fanau ma tamaiti, ma leoleo, aua e omai loa ave loa ma tamaiti. Ona i ai lea o aiaiga faapitoa lena, e le mafai e oe le tama ona e toe vaai i le tina o le aiga, le mafai foi e oe ona e toe vaai i lau fanau. Ae o le taumafaiga a nai ia uso ma alo ma tama fanau, o tamalii o le atunuu, ina ia soalaupule le mataupu a o le i oo i le taimi o le faamasinoga. Aua la ne i faia le mea lena ma alofaga ia te oe e faapea, oh, se ua pigia kasi lava la lau kenge lea pe o le a le mea lea. E le tatau ona i ai ni mafaufauga faapena. O le isi au kauaimaa lea ou te tilotilo atu ai i luga i i, tasi lava lau tilotilo, o le au fasi ava isi au tauaimaa ia i Tamalolo ma le au. Se na o lou ataataata i amio a tagata nei. Lea la ona ou fai atu, aua lava ne i e alofaga i le mea lena, aua e leai se faamatai, leai se faa-Samoa, a o le mea lea o lo o taumafai nei, ina ia fofo malie le mataupu, aua ne i e alu i le falepuipui. A lea na fai mai nei ananafi, Savea, e leai lava se faamatai, a oo mai lava le mea ua soli le Tulafono, e te alu e te falepuipui. Ioe, o le mea moni lava lena. Lea la ua toe oso mai lou mafaufau. E tatau ona toe fautuaina le tatou atunuu ma toe kimata le upega ma silasila, leaga o mea lava ia o la e tutupu mai. E le o alu i lalo le fuainumera i le molimau a alii leoleo, ae o taua le latou polokalame, faamanatu pea, e le na o tatou Samoa, tagata uma atumotu o le Pasefika, faapena foi tagata Maori. Ioe. Ia, o le fautuaga lena, tama ia te oe, ia, ioe, ia toafimalie lou loto, ioe, toafimalie, lava papale ma le onosai, ia, aua e le faigofie, e le faigofie pe a oo mai ia tulaga faapena. Na ona avatu lava, ia le isi la mea na fesili ai loa ananafi. Le mea la lea o le fasosoo o oe, faaoolima le tama ia te oe, a o lea lava na ona ave lava o le tama e toe alu atu e toe tagitagi i leoleo. there is no longer that sort of scenario there anymore. The scenario states is this. E, e uma loa ona e vili leoleo, omai ia leoleo avatu le tama o le aiga. Avatu loa loka. A, e le mafai e oe, aua o lea ua tusi lau faamatalaga o oe na vilia leoleo ma... E le mafai, le mafai ona e toe talosaga i luma o leoleo e tatala mai i tua lau tagi ma le mataupu. Once it's in the hands of the police and the law, it's no longer a personal matter pertaining to you. E le o se mataupu tau iā te oe. O le mataupu a le Tulafono, o le mataupu a leoleo ma le Faamasinoga. Mea la na e mafai ona fai pe afai foi lele e tulai le tama i le Faamasinoga, ona e tulai atu ai laia lea e tauala atu i lau loia e fai le mea e tau o le bail, a, talosaga ia le, le loia e tatala mai i tua, lea ua e malie e tatala mai i tua, ae le sau la i le tou fale. E ese le e ese le pa e ave e tuu ai le aukama lena. Ia, faatoa fai ai loa laia lea o le galuega lea a nai leoleo ia. Faamalo atu i lau Afioga i le alii Satini, Tui Palusami, ia, o le tofa, ia, po o le susuga foi ia Tumanuvao, ia, faapea foi ia Susuga i Papaloa, Talosaga Papaloa. Faafetai tele lava i outou faiva o lo o mafai ona logologo ai le tatou atunuu ma faamanatu pea nei vaega o lo o aafia ai ia o tatou aiga. Family home violence. E le isi la fesili na fai ananafi i le i le i alii mamalu o le Malo, alii mamalu o le Malo. E i ai ia solitulafono e fai e tama. E leai lava se tina e le mafai foi ona ia faia solitulafono. A nofo foi la le tina e fai faatino le solitulafono lea na faia e le tama, ae e moliga foi ia le mamafa tu o le mea e fai e le tina ma le matautia o le mea e fai e le tina nai lo le soliga o le Tulafono e le tama. Toatele foi la outou tama, ia lea la ou te vaavaai atu, isi au tauaimaa ia ai o nisi tama e kapigi e latou kiga. Ah, aua na ou fesili ai i leoleo na fai mai, vaai, e toatele ia o tina e tagofi, matua kapigi lava ia nai toeaiina ma nai o latou taitoalua. Ah, ae leai ma se tamaloa e tautala mai, aua e fefefe. Ioe, kave. Ia o lea foi la ua fai atu ia te outou tama, a i ai se tina e lima keke faapena ia te oe, a, aua le faaalia i ai lou maso ma lou foi lima keke, a, na lou keke i ai e tago loa vili loma leoleo. Vili loma leoleo, e fai le i ai. E omai, faamolemole. Ia, faasino i ai le mea na na akia o lou laugutu ma le mea na na mafiti i luga o lou laumaka. Oh. Fai mai na, na one two a oe e taatia i lalo ae tau tu ifo i luga ae toe pa ma le sali e le lomatua ia oe e taatia i lalo. Fa, fa, faamatala uma i leoleo. Ioe. E le faapea avane le tina e le loka ai. Ah. E loka lava foi e leoleo. Leaga lena foi ua faaolima ia te oe. E le faapito tasi la ia le Tulafono faapea na o tina e puipuia, ae puipuia foi ma outou ia e masani ona foafoa foi e kalikiga. Te le o atu lava kiga pingi oe i le falai, a, pa i le mea lea o lou muaulu, ia ona e fai lea i ai, oi, ua e vaai la lea ua koko loka, a, o le usisiga mai le koko, ae o le a le tala a le tiga, e le kea fai mai, ae a, manaia o na usisiga mai le koko valea ngai lou tala malie foi, aua ua tatou masani ai i mea ia e vaavaai i ulugalii. Ia, lena, na ona faamanatu ia te oe lena Tulafono. Faatalofa atu i le uso ia Taito Piilua, ia, ma le uso matua foi le susuga i le Papalii, ia, o lo o molimoli atu ia alofaaga ma faamanuiaga foi o lenei aso. Ia, a o lo o momoli foi ia alofaaga ma faamanuiaga o le susuga ia Taito Piilua, se tasi foi o tama fanau o le atunuu, ia lauiloa ia ma tauave foi le fua a Samoa i le taaloga o le faipele. Ia momoli ai ia faatasi alofaaga ma faamanuiaga o le atoaga o le 60 tausaga o se tasi foi o toa manumanu o lea taaloga, le susuga ia Faoa Ofe. pe afai o faalogologo mai i le tatou polokalame i lenei aso. Na ou taua foi lau polokalame i le aso ananafi, le mea lenei, ua faafia ona tele ni mea a le tou aiga, o mea aoga e le iloa, e le iloa mai i lou loto foi lea loto galo ma lou faatamala, uma ona fai se faatau pe e te sau loa e oso i le taavale ae galo lau ato pau tuutupe i luga o le bonnet foi lea po o luma o le afi o le taavale po o luga foi o le roof i luga o le taualuga o le taavale. Uma lava laia lea e alu, ia, ua fiu ua sue, ae le iloa o lea na pau i le auala, maua e le tagata. Ia ae sau vili mai le Radio Samoa fai mai faamolemole ua ave e le tagata lau gaoi, ua sei e le tagata lau ato. Ae le iloa o lou lava faavalevalea ma lou lava faatamala. Ia aua e le, aua e tago ai tuu lau, ae e oo lava foi ia te au vaeatu le faafofoga mai a le atunuu, tatou uma. Tele mea aoga, ua le iloa ato pau tutupe o lo o i ai cards, le iloa ki, le iloa tusi folau o ato e tuu i luga, purse, wallet, o le tele ia o documents o pepa aoga. Ia toe alu foi tupe ia foi e sue ai lena mea. Lea la ou te valaau atu ai, e i ai le ato pau tuutupe lea na pau nei i Puinui. Le ato pau tuutupe na pau i ina i le kapaka i Puinui, i tafatafa tonu lava o le maketi Samoa, lea la na i ai le Samaria agalelei, na alu momoli le ato lea i totonu o le tofa ia Soalo. Ioe, i le maketi Samoa i Puinui, o lo o i ai ia le tatou ato la lena, o le ato pau tutupe, o le ato pau, o le purse, ia, po o se tinā. Ia, o lena ua faatalitali mai ia Soalo ma le maketi Samoa, te alu atu e aumai ia lau ato pe afai ua le iloa. Ia ona faaalu ai lea o se isi mea e faatau ai se togai i le maketi, o na e maua le talo, o le ulu, o le ufi, o le fai, mea uma lava na. Ia ma lou silasila mai, o le vai o le ola e le toe autalaina le gafa o le vai faalenatura lenei ua ova le 50 tausaga o fai e le Aiga Savea. E aoga tele mo oe, ua toafia afe tagata ua manuia ai, a ua faasolo atu i lalo i Wellington ma Kalaisitete, ia ua faasolo foi ona lau i o i Ausetalia, ia faapena foi i Hawaii ma Amerika. Ia, vaai, tale vaai, o le vai lava o le ola ua leva ona fai. A ua ou kei i lau faalogo atu foi, ua fai foi vai e isi tagata. Talofa e, taigo i. Ia lena, ua lauiloa lava le vai o Savea ma lona aiga, e tau o le vai o le ola. Aoga i le fatu, aoga i le toto maualuga, o le sela, ia faapena foi a e le fiafia, ioe. E aoga foi ia i latou ia le au palalauvale, ioe. E aoga e fesoasoani i le laulau o le tagata palauvale, e foi lele faatoafimalie ai. Ia, tulou, ae o le matua aoga o le vai, aoga foi i le mea o le tulaga o le toe faaleleia o fatugao, ia ma le mea o le o le ate, kidney and liver diseases, aoga i le mai suka, o le diabetes, aemaise lava pe afai ua matua le mafai lava ona e toe gaioi, ua le mafai ona e laalaa ma e tausavali faalelei, o le gugu ma le arthritis, fesoasoani le vai ia te oe. Ia, e mafai ona maua lau vai pe a e text le numera lenei, 021 294 7927, 021 294 7927. Ia, text mai lou suafa ia ma lau tuatusi, ia ona mafai lea ona momoli atu le vai ia te oe. O i latou o lo o alaala i ina i le pitonuu o Tara, ia, na e tou te lata ane le afioga i le Saoalii, numera 13, le afioga ia Tuala Mapeka, 13 Lappington Road i Otara, e off i Otara Road, maua ai lau vai i ina pe a tuai atu Savea e kiliva ma momoli lau vai, ia manatua foi, ia, faatoa mafai ona kiliva le tatou vai i le tea laitiiti o le 2 po o le 3 fuafua i le taimi e manava ai ia ita nei. Ia, ae e manaia lou valaau mai le taeao pe text mai le taeao, ia ona faapena lea ona fuafua mo oe. A o i latou uma e alaala i o i Manurewa, o Manurewa, ia, faapena foi faasolo atu i Pukekohe, Papakura, agai ane la i nā i le numera 22 Templeton Place, T-E-M-P-L-E-T-O-N, Templeton Place i tua atu o Glendon Shopping Centre, o lo o i ai le tuafafine ia Maria Olive, ia ma le tamaitai o Mareta Sauaga, ia faapea foi le uso ia Iosia ma le tinā matua. Faamanuia atu ia te outou lenei afiafi, ia le tinā matua, ia faapea foi le tuafafine ia Maria ma Olive ma Mareta Iosia, o i ina e maua ai lau vai. Ia, tu pe a e latalata ifo i nofoaga na. Ia, o lo talofa atu lava ia te outou, lea ua tatei nei i lota faalogo atu, oka oka e ke au o le fai, o ke lako foi, o le vai samasama lava. A le lelei ona fua ma fai le vai, ia, ona iloa lea, ia, ona o le vai ua leva foi ona fai e le matou aiga ua ova i le 50+ tausaga. Ia, a e mai ai ia oe i lau vai na e fai, ia, o lau lava lena tiute ma le matafaioi. A o le popolega lea i ai, ne i fifiloi, e tatau ona fesili, o le vai lea Savea faamolemole po o le, na e tago lea e vili mai au, po o ai le tagata lena e ua fai le vai ma nofo ma faatau atu, se i ou asiasi atu i ai. Fai lava lau vai na e inu ai lea ona oe, aua a e le iloa fui i le fua lelei le vai, ia e pei lava o le fuataga sa masani ai lenei aiga o lo o taututu pea i ai. Ia, na te i lea ua mai ma gasegase isi isi, ae le o se vai a le matou aiga nei. Le mea lena e ala ai ona fai atu, faaeteete e tuai ae fai mai, ia ona tuai atu lea o se fesoasoani ua le mafai se mea ia te oe. A aua te, aua te mafaufau i le mea o le mea maua fua ma le mea taugofie, ae galo ai ia te oe le taua o lou soifua maloloina. Aua o le fesili lena, o le a le tau o lou soifua maloloina? O le a le tau? E leai se tau. Ah, ua silasila mai, ia e fealuai. E le gata foi i lea, e toe faaaulelei atili ai oe ma momosi ai ou foliga. Ioe, outou e le gata i tinā ma tamaitai, ae faapena foi i le tupulaga talavou i tama ma teine. Ah. E lena. Ia, o le a tatou o e vavae foi, ia, ona foi mai lea, a taumavae ma faauma atu se tatou tala i lenei afiafi. Aua ne i galo, o le tagata lena na pau lana ata tupe i na i Puhinui, i luma tonu lava o le tatou faleoloa o le Maketi Samoa, o lo o ia Tofa ia Soalo Setumua ia lau ato i le afiafi nei. Ia ma e fiafia, o lena ua i ai le Samaria agalelei, ua alu atu koe momoli lelei lava le ato talofa e. Radio Samoa. 105.3 Amo. Faatalofa atu ai i le uso ia Misa Too ma le tausi ia Ili ia ma le nofo alo foi ma le aigali'i na i Meliora Place i Avondale. Ia faapena foi le tatou nuu tele, le nuu alii i Avondale, fetalaiga ia Lataimoega, ia faapea foi ia sui usufono uma o tatou uso i masani ai i ina. O le tatou nuu foi i le Tulimanu i Newlyn, faatalofa atu i sui usufono uma o le tatou nuu, malo le soifua manuia, faapena foi le fetalaiga ia Lealali le tofa ia Lealali, ia faatalofa atu le tatou polokalame ia te oe. Sao lenei olaga e faasousou Talosia ia manuia tatou Leai se vevesi fevaevaea'i Aemaise mama papalale lava e pugou Ou alofa faaaloalo fesili Manuia tatou viia le Alii Maua ma le fiafia olioli Maua ma le fiafia faamaoni. Aloalo o lau tumalauaga A o fanau i matua ua leava Le poto moto faaali lava Galo le alofa mai le amataga Le alofani e tausiai Loto e. tutufatasi. Lenei vaitaimi o le pisa i ulugalii ma le aufaimisa ua ou le iloa i le vai le fika fika o Samoa o le ia e le o Amelika uso tausi lelei aua le faamaualuga e leai lava se mea e maua fua se iuga fai a lelei ma e loko maualalo sau sao lava le sou masalosalo o kouga le aukalavou fealofani ma fai mea fou lenei vaitaimi o le faasousou ioe e sao e koe sau foi. Faamaualuga ma le faasausili o auala uma na a le fili e faasese e malepe ai mafutaga tupulaga ua fai. E alofani fetausiai loto e tasi e filemu loto maualalo faamagalo e fiafia ai ma olioli ma mauli misa fefe ai tutu fatasi e alofani fetausiai loto e tasi e filemu loto maualalo faamagalo e fiafia ai ma olioli ma mauli misa fefe ai tutu fatasi. Suiga fou ma ona afiaga ia Samoa ma ona tupulaga misa solo ona na leaga vevesi ai numa lalafaga. E alofani fetausiai loto e tasi e filemu loto maualalo faamagalo e fiafia ai ma olioli ma mauli misa fefe ai tutu fatasi e fiafia ai ma olioli ma mauli misa fefe ai tutu fatasi ai tutu fatasi. O te whaatulou atu Samoa i sau whaafafanga mai. I nei mautanga ua peavea i solo i mea ua tutupu mai. Le pulele uma whaamalosi teine ua tūla'i mai. Ua numera tasi ai nei Samoa e le masani ai. Talofa Samoa lo'u atunuu e pele oe i lo'u agaga. O lo tamalo e faavae le Atua mea uma ta te faia. A o anei tuma nei aga ua tauga leai ona tagata. Le lago vate tasi ua fale aga. Le tautua mo oe le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa, 15:93 a moe i Aukilani ina ua toe 3 minute ona tala o le itula e 4. Manatu o lo o manuia le tatou atunuu ma tulaga o lo o feagai ai i galuega, ia faapena foi tiute ma faiva alofilima, tapenapena ma tuutaula foi galuega o le aso, ia, aua le Sapati mo le aso a taeao. Faamanuia atu i tafaoga foi ma evaevaga o le afiafi nanei. Faatalofa atu i le tamaitai Tina Gauana, ia, faapea foi Pina Ioane, faafofoga mai, leaga e toatele outou ia o lo o valaau mai i le i le manaomia o se vai o le ola. O tago e tusi i lalo o le telefoni, vaai sau peni ma se pepa, ona tusi lea i lalo o le telefoni lea. A so o se atunuu lava o le lalolagi e mafai ona e valaau mai i le numera lena 021 294 7927. 021 294 7927. Tago e sue le numera po o le area code i nā i le atunuu o lo o e nofo ai po o le 00649 po o le 0649 ia, mo Niu Sila. Ia ona e valaau mai laia lea po o Tutuila, ia po o Hawaii, Amerika, Ausetalia, ae tau ona iloa le numera lena, 021 294 7927. O le numera lena o le mobile a Savea i Aukilani nei. Faatalofa atu Monica Karnia Ekeroma mai nai Oregon State i le United States. Ia faapea foi Anetone Savusa, faatalofa atu outou uma lava e matautia lenei aso 604 i latou o lo o saunoa ma fetalai ia ma aumai ia latou komeni. I love that so much. You know, when you press the like button to all our friends and families, share it with them worldwide and leave a comment. I love reading your comments. You know, maybe now and then I wouldn't have the time because the Facebook page scrolls so fast that I could hardly read some of the comments. But Aituilangi Taito, faatalofa atu, Leatuolo Vaomua, Ruta O'Brien, o Minaretta Sink o lo alofa mai i siana pele ma siana mea, a siana manamea o Fereti. Fred Sink, sorry. O le alofa mai le fafine o fili ana e. Tasi Matafi Faletuai from Queensland, Australia. Faatalofa atu le tatou polokalame. Charmaine Elizabeth Pinfold Ulrich. Ia, ma Tiafau Ioane, faatalofa atu le tatou polokalame. Malo lava le soifua manuia ia te outou. Faafetai foi le lagolagoina o le tatou polokalame. Siuta Fanua Ropati, Lima po o Lima Tyrell, Lesina Tomasi, ia, faapena foi ia Sisifo le Aso. Faatalofa atu Aunty Sisifo le Aso, malo le soifua manuia. Le tinā ia Lealofi i ina i Tennessee, faatalofa atu le tatou polokalame, aemaise foi le tinā ia Faauta ma le tama o Fili, fetalaiga ia Aua Paau i ina i Glen Innes. Ia, faamalo le soifua manuia ma faatalofa atu foi le tatou polokalame i le paia maualuga o le tatou atunuu. Nisi ua le maua o latou suafa ma tau tolaulauina, ia o lena e silafia. Ioe, o paaga tautino lava outou a au nei, ia ma le tatou polokalame lenei e fiafia tele i ai. Aua e tele vaega foi lea o le Aso Gafua e tau i le Aso Faraile, e seasea foi outou faafofoga i nisi nei o mataupu e foliga e tau fefeu laitiiti foi lea, ae manaia tatou te faasoa ai, ia ma tatou tau ai misa ia, ma faapena ona fai. Ia, a o le mea sili, o le momoli atu, ioe, aumai avatu, ia, aua foi le faafofoga a le atunuu. O le tuatusi na i Manurewa mo le tamaitai ia Olive, mo le vai o le ola, 22, 22 Templeton Place i Manurewa, Glendon. Ae o le tā numera lena o le o le 021 294 7927. Faatalofa atu ia te outou o lo o faafofoga mai i ina i Carson i California, ia faapea foi ia i latou o lo o faafofoga mai i Anchorage i Alaska. Toatele nai o tatou aiga. Miriama o le Aniva, le tamaitai pese lauiloa, ia lena. Kayla Havili, o le numera o le 021 294 7927, 021 294 7927. Make sure you keep that number on the fridge because you will need it. Ke faalogo atu loa ua kau vevela mai le kama, ia. Kia orana, bro! E, afioga ia Afamasaga, le matua o le usoalii, faatalofa atu Afamasaga Ata Frost. Faatalofa atu foi i lou uso, Tevaga Seiuli, Billy Kunwaiu, ia, ma le aiga, ia, faapea foi le tama matua ia Tupai Kunwaiu, ia, Tofilau Fatilua Huffman, malo le soifua manuia, ia, oi lea, talofa e, ia lelei. Faatalofa atu si ou tama ma, ma le tina o le aiga o lo o faalogologo ma taputapuai mai i Samoa, Lavea Mulitalo Tagaloa Matua, Paleaesina, ia, faatalofa atu ia le tatou polokalame. Faafetai tama, tatalo mai, faafetai foi i le taputapuai mai, ia ma fautuaga o lo o maua e mafai ona faatoatoa ma faatautai ai le galuega, faapena foi i le tapuaiga i le tina o si o matou aiga, le tina pele i lou loto, ioe. Ia vaai foi, ioe, o na ua silafia le mea o le tulaga o le a oo i ai foi ia, ia faamanuiaga o le vaiaso fou, ia aua le aso tina. Soalo le uluai alii faapalepale mata o le alofa Tumanuvao Lavea. Ia, alofa atu mam, ia, e maua foi le, a ua iloa le mea e asi i ai ia le Pacific Easy Money Transfer i le vaiaso fou. Faamalulu atu ia o lo o valaau mai lau telefoni lana e fai si pisi, ia o lo o taumafai atu foi ia le tatou foi ia nai faasilasilaga ia. O le isi faasilasilaga taua lenei mo le silafia e le tatou atunuu, aemaise lava i le aiga ma le faalapotopotoga, ia po o le mafutaga lenei a le afioaga o Sasina, paia faasino aua foi ia aiga e lua ma le faletolu, Sa Malietoa ma Sa Tupua, malu lo outou faletolu, o le aso a taeao, le aso 2 lea o Me. O le a faatino ai ia le tatou lotu faafetai, ma o le lotu faafetai o le a faatino lea i le itula e 2, po o le sao ea lena, o le itula e 2 i le aoauli i le tuatusi 282, 282 Great South Road i Manurewa. O le agaga moni o lea foi faatasiga a le tatou nuu Sasina, e momoli ai le agaga faafetai i le Atua ona o le tatou sao, ia ma le galuega sa tatou feagai ai i le sailiga o seleni mo lo tatou nuu ma le ala, le mila, le mauga o le Atua o lea ua maea ona faatino. Momoli atu ai le agaga faafetai i le Atua, aemaise o tatou aiga, o uo ma e masani, o paolo ma gafa, afifio mai, ae iloa sa togi lau maa i le suegatupe a Sasina sa faia i nai masina ua tuanai atu, lea na maua ai le tatou $185,000, $185,000. Man, that's a lot of money, and what a combined effort. That is marvelous, fantastic, extraordinary, splendid of how you come together and bring this, effort e fai ai le mea lea. Collaboration, you were talking about collaboration, a collected effort. Malo faafetai i lena mea. $185,000 lena. E le gata na faauma ai le falesa, le fausiaina o le falesa, ae ua uma ona totogi ai 00 balance o le tatou aitalafu. Leai se tatou aitalafu, ua uma ona faamama uma lena mea uma. Ia, malo faafetai i le tatou nuu, tatou aiga, uo ma e masani, o paaga totino, paolo ma gafa, afifio mai. Aso a taeao le tatou loto faafetai, ia, e momoli ai le agaga faafetai mo outou, ia ma le Atua i lana faatautaiga i le galuega sa feagai ai nei, ia ma le tatou sao i lo tatou nuu. Faafetai tele, ia, o lo o sainia e le Afioga i le Taitaifono ma le mamalu o le Komiti galulue, le Afioga i le Sao Vagana Neemia Vagana, Ia, a maea la le tatou sauniga lotu taeao, le lotu faafetai i le afiafi i le ta o le 2 i le aoauli, ia ona tatou alo lea i le toonai o lea ua tapena aua le fofoga taumafa o le tatou nuu ma le tatou aiga ua mea masani i le aso o taeao. E ese le manaia o ia tala, ioe. I'm, you know, I'm inspired with these kind of stories, success stories. Tala fiafia ia. Aua ou te iloa lelei lava le au tauaimaa ia e ala ona fai atu soo o tagata foi e a oe mai e lamalama masei vaavaai masei ia ae le o ni tagata e o i ni mea. E lalafi mai tua foi lele o le pupuni ae tauai mai le maa. E le fia o i ni mea e na o le lalafi lava. E le ni tagata fai mea lelei foi, pe o ni tagata e o e fai ni saoga i mea ia. A e iloa la ia le ituaiga faiga lena, na iloa loa laia lea le uiga o le tagata. O faiva o Fiti e ai lililo, ia ma lena, ma le lafi lilo i le mea lilo. Tatou e kalapese, tatou mai loa, ia talo fai atu loa ma le tala mulimuli o Savea, ia ona tatou taumavae loa lea i le agalelei o le Atua ua mafai ai ona tatou tulalata i le faaiuina foi o le tatou polokalame ma le agaga fiafia i lenei aso. Ia alu laia e fai sau feau, fai fiafia au galuega i lenei aso. Lea foi la au alu au ia. Malo i fofoga Ae fotu le tau tutupu o moomooga. Faalelei ai masei ma faamagaloga. Lau pele fai mai a sautali i lou fanoga. Lau pele fai mai a sautali i lou fanoga. Afai e lilo ala o gata i luga o le papa. O aeto i le lagi ma vaa i luga o vasa. Faapena le ala o tane i le tausala. Ia lena, tofa oe dia, o le a ou malōlō foi ia u latou ia. A, faamalo faafetai tele lava i lo tatou atunuu i le lava papale ma le onosai. Ia ma lau faafofogaaga foi i lenei aso i le tatou polokalame o le Talanoaava paga lea, ia, ua 20 minute ua tea le itula e 4, sa i ai lava le manatu foi lele e faaumiumi le tatou polokalame, ia ae talu ai ona o lo o i ai ia tuatuagia le maalofia i le afiafi nei, ia ona o nisi foi o koneseti ma faafiafiaga tetele o lo o valaaulia ai, ia ae i ai le manatu, ia faafetai tele mo le taliaina foi o le leo ma le auauna nei i totonu o lou maota, o totonu o lou laoa, o totonu o lou ofisa, o lau galuega, o luga o le aualatele, totonu o lou sa. Faafetai tele Samoa, o lau pule lea ma lau faaaloalo lea. Manatu ia alofagia e le Atua. Ia lulu gafigafi ia ma sasaa sua o manuia, o palupaluga ma sasaaga o manuia, ia, ina ia i ai le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili i le lagi i lo outou soifua tautua. Ma ia faapena foi ona aua ne i taina le efu o le fue i lo outou soifua galue ma lo outou soifua auauna, le soifua tautua, po o fea lava, po o le ekalesia, po o le nuu, po o le aiga, po o le itumalo, po o le tatou atunuu, ia po o le atunuu foi ua e alaala ai, ia aua ne i galo ia te oe le tautua aitaumalele o lo o faia pea, po o le a le le mautonu o lo o i ai le faigamalo o Samoa, tatou tatalo pea mo lo tatou atunuu, ia ma sue le faamalama ma vaavaai atu i o tatou aiga. So o se tagata lava e le o toe ano i mea ia ma faatalutaluā foi lele i lona le fiafia ma lona le malie i mea o lo o tatou talanoa ai e uiga ia Samoa. O tagata na, ua o ese ma motu ma le taula. O le o toe i ai foi ni o latou aiga, ua le o toe i ai ni eleele, leai ni o latou sootaga ma leai ma ni piitaga i Samoa, leai ni atinae. A o tatou nei, e ala ona talanoa, e i ai le taeao ma le aso e toe foi ai le tagata i lona laueleele, foi ai o lo o i ai ona matua, o aiga, o gafa, o paolo, o uo ma e masani, o atinae ma fanua ma meatotino. Ia pei o le ala lena e ala ai ona tatou maemaea, e maemaea ma le alofa, maemaea i le tiga, e maemaea i mea lelei ina ia mafai ona faatino, a ia manuia foi se pulega lelei, o se faigamalo lelei e amiotonu latou te faia tulafono lelei mo le manuia o tagata uma, e le na o se vaega o tagata, ina ia tutusa uma tagata i le vaai ma le silasila a le Tulafono. Ia ona ou faapea atu ai lea, ia malie maia, o le a seu i fanua ma faasifo le tatou polokalame i lenei aso. Ia agalelei mai le Atua ma vaelua tutusa so tatou manuia, o a tiute ma faiva, o fea foi le matafanua ma le siu o le fanua, le fogatia o lo o taaseu ai Samoa, ona o lana sailigamalo, ia alofagia e le Atua lo outou soifua. Alofagia e le Atua ia a outou fuafuaga alualu mamao lelei mo outou aiga, ia aemaise foi le lumanai o oe lava ia i le atunuu ua e nofo ma faamautu ai. Ia faapena foi le alolofa i lo tatou atunuu pele i Samoa ma o tatou aiga, aemaise o matua ma aiga o lo o faamuli mai ai. Ia, ona foi mai lea o se faamatalaga, faamanuia tele lava le Atua ia te outou le aufaigaluega totofi a le Atua i fatafaitaulaga e fia, po o fea o lo outou tala faauto ai ma faanonomanu ai no Samoa, ia agalelei lo tatou Matai Sili i le lagi. Paia i aiga ma tapaau, ia, agalelei le Atua mo la outou tofa ma le faatofalaiga e tautai ai aiga, o nuu ma afioaga. Ia, aemaise foi ia o le faafaleupoluga ia te outou, o faleupolu totofi o le atunuu, ia uumau, uumau i lau lauga, lou fue ma lou tootoo, o upu na e tausi ai mataitusi e lua. Ioe, na o le lua lava. O le V A o le va, ona masofa loa lea o le falealii o Samoa, auā so o se mea lava, e i ai le va fealoaloai, le va tapuia, ia, ma lo tatou va nonofo ma le Atua. O na o se tuualalo, e i ai le tagata lea na te faaaogaina le ata o Savea, a, e fai ai lana Facebook fake page. O le igoa lena e sau ai i luga o le ata lena, o Toa Tama. Ioe. A e vaavaai la i le mea lena, e leai, e le o se Facebook lena a Savea. E te ilogofie lava le real Facebook page o Savea e alu atu lava i lona lava igoa sao, ae le o se toa tama o le tagata e palaai ma fefe ma alofaga ma faaaoga sese faasolitulafono ai ia le ata o lenei toeaina i lana Facebook page. Ia lea la ua fai atu ia te oe, e maua lava oe, ioe. Te le o popole tele i ai i lena mea, ae mo le silasila a le atunuu, ia ma le latou mulimulitai ai, leai, na o Savea lea, o Savea moi lava lea e te vaavaai ma e sala ma e tagatagai mai i ai. Ae le o toa tama lena e te vaavaai ai. Leaga e le fai Facebook page ia, a Facebook page fake ia Savea. E matua real la. Matua mea tutua, mea strong, mea moi, mea na lea ou te talanoa atu ai ia te oe. Ia tele lo tatou atunuu. Ioe. A a foi ni suaga o le vaatele i lenei aso, aumai, avatu, ia, ma la outou foi faafogafoga. Ioe. O le ata ma le fiafia, o le vailaau aoga tele e aveesea ai ia le atu o lou mafaufau, o le atu o lou loto, o le stress ma le distress. A tatou fai mea fiafia, e ola fiafia foi, e aulelei tagata fai mea fiafia. Ioe, e leai se mea e popole ai, o le tulaga lena, o le fiafia lava. Maua ai foi lou ola faafouina i le agalelei o le tatou Matai Sili. Laina aua ne i galo sau vai o le ola, o le 021 294 7927. Faatalofa atu ai ia te outou i Seattle, Tacoma, Washington, i Amerika ma isi sitete uma o lo o aumau ma papaaao ai ia le tatou atunuu, aemaise foi Ausetalia, Hawaii, so o se vaega o Niu Sila faapea foi Ausetalia, ia ma isi atunuu o Eropa o lo o ma le lalolagi atoa o lo o aumau ai ia o tatou tagata. O lea ua toe maua le tatou tusi foi lea o le Vao Filifili, o se tusi na tuufaatasia o le aganuu e nisi o tamalii ma faleupolu o lo o galulue i le tatou leitio nei. Ia, o lena la ua ua toe maua, fai ona maua lau tusi pe afai e te susu mai i le tatou tuatusi o le numera 3 6 36 Mobile Road i nei i Manukau. A lea o lena valaau mai le telefoni o le 262 1593, 262 1593 i aso o le vaiaso, Aso Gafua e tau i le Aso Faraile. Tatala le tatou ofisa mai le itula e 9 le taeao seia oo i le itula e 3 i le afiafi. Ia, o le tala lea ma le agaga faaaloalo, manuia tele outou tama ma tina matutua, o paaga totino, ioe, a lou nei tagata, ia ma le tatou polokalame Savea ma le Tanoa i vaiaso taitasi. Tulituli mai lea vaiaso, taimi masani le Aso Toonai, le itula e 12, seia paia foi le itula e 4. Faamalulu atu ua le mafai ona tolaulau outou suafa i luga o le tatou polokalame mai le Facebook page, le YouTube page ma le Twitter, ia ona o le vave o le taimi, ia ma le vave foi o le minoi o le masini, ia ae le iloa lelei atu ia a tatou. A Fuatino Famuina, faatalofa atu, malo lava, faafetai tele le mafuta mai, faamagalo se leo o le auauna. Tuua outou, toatele lava outou o lo o molimanao mai se tasi lea o au pese ua faaigoaina o le nofo toatasi. Ia lea la la a fai loa la i i mo oe e faamavae atu ai i lo tatou atunuu. Ia, le pese lea, faamanuia atu ai ia te oe i lenei vaega o le tautua a Savea. A evaeva mai i le 15 93 a mo Radio Samoa. Vevela a. Ia, lena Samoa. A lot of you have requested one of my songs, an old-time favorite, Nofo To'atasi. So here I am playing it for you, ladies and gentlemen. Nofo To'atasi by Savea, Pista Leuluaialii, Al Harrington Lavea. And to say, ia, tou faasoifua manuia tele lo tatou atunuu, pese lea au alofa atu ai mo outou uma. Mo oe ua pei o se ma'i Auē le la'i se i agi mai Si ou leo e ta fia faalogo i ai La'u pele ea po o fea oe i ai Lalolagi puaoa ma le manunu Ua sola le la fasulusulu Unai o foliga e ua mou atu Pe ana e la talata mai Se fusi au ma e fai mai La'u pele ea Ua sili oe le vaai. E moni ai o Solomona o vai e tele le tineia le alofa E sou le sami ma le ao e fetafea'i Le timuga e se i tō mai Ua ou galala i le fia inu vai Fai mai e sotala po o a'u pele ai Lalolagi puaoa ma le manunu Ua sola le la fasulusulu Unai o foliga e ua mou atu Pe ana e la talata mai Se fusi au ma e fai mai La'u pele ea Ua sili oe le vaai. Le masaniga a oe ma ita Lau pele ea e le fagaloina Ou te teuina Pea oe i si oʻu fatu O nā punava o si o taolaga O mea lelei ma mea leaga Ua le sao ai so o se tagata. The world is cold, the world is gray. You turn the sunshine away. You will never know an empty heart till once more you're close to me, as close as we can never be. I'll be longing to hold you again. Lalolagi puaoa ma le malulu Ua sola le la fasulusulu Unai o foliga e ua mou atu Pe ana e la talata mai Se fusi au. uma e fai mai la'u pele ea ua sili oe le vaai. A o vaai i ou foliga lou ata na ou teuina pe e sasae ea pe ave e tu i fea. Ae ona o lo'u alofa mo oe le mafaina uma. Taoto ifo i le pogisa e faagalo le faigata ae manatua pea ou foliga. Ae ona o lo'u alofa o oe le mafaina uma. Ua ou iloa ua e alu ae faigata na galo oe lo'u fatu. Taumafai e faagalo ae manatua pea oe i se aso. Pe a ou tautala i le sao e manumalo lava ou manao. Ua ou iloa ua e alu e faigata na galo oe lo'u fatu. Tau ane o la'u vaai o lua tutū faatasi mai ma la'u faalogo ua e faatofa mai. Ae tumau o lou alofa mo oe i o'u aso o totoe. Ua ou iloa ua e alu ae faigata na galo oe lo'u fatu. Taumafai e faagalo ae manatua pea oe i se aso. Pe a ou tautala i le sao e manumalo lava ou manao. Ua ou iloa ua e alu e faigata na galo oe lo'u fatu. Taoto ifo i le pogisa e faagalo le faigata ae manatua pea ou foliga. Ae ona o lo'u alofa ua mafua ai nei mea uma. Ua ou iloa ua e alu ae faigata na galo oe lo'u fatu. Taumafai e faagalo ae manatua pea oe i se aso. Pe a ou. manao. Ua ou iloa e alu E faigata ona galo oe lou fatu. Ae faigata ona galo oe lou fatu. Ua o le pogisa faape ona punitia le la. Ua ao le lagi o le timu foi e le muta. O fiti lona moega ua tofa ai ma loimata. Fetilofai solo ua le tau ai lona loto. Le uso e sau ia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai e le paogo le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lou tauau e te mapua. Lagona le fia ai se 10 sene se i faalava ai. A o se atofagu pe lava ai o se papa mafu. Amuia Lasalo ua filemu lona masalosalo. Seia alofa mai o lou ola ua le mafai. Le uso e sau ia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai e le paogo le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lou tauau e te mapua. Lofi mai mafia ua soo ai le taulaga o Apia. E lafoaiina o ia o se tasi e le alofaina. E masaesae o ulavalava e le taina. Punou ma savali leai se upu e fai mai. Le uso e sau ia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai e le paogo le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lou tauau e te mapua. Le uso e sau ia o le vainu lea e te taumafaina. Mapu mai e le paolo le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lou tauau e te mapua. Faalagolago mai i lou tauau e te mapua. Tumayani tana po maloi mata matangi tangi ai lava. Se teri o te alofa ia oe le masina ua sosolo malama. O lola lelei mea uma ua okay, au e tangi teri soso atu. Ua e lolo nau nau masina ua malama se fose mai a'u. Ola i Samoa o ngai Aotearoa, le alofa i le toe faailoaina. Suga o te whai atu a leai o se alofa e leai o se uiga. Teine magele aua le tuua ita, lo'u nei fatu o se maa e leila. Fia mo'omia oe talitonu mai ea, saunoa tamomoe. Teine magele se nofo mai, lo'u nei fatu e fia fai mai. O le umi o lou ola e le galo le pele oe ua taua. Lau teine magele. Tino momosi pei o se velo e tape asuia i le masina. Le musika i le motu i le poma au e fusi mau ita. Si au musumusu mai e tau le lagona se sole hasta la vista. Fili a'u i le uiga ae foliga e fiafia o kisi loa ia ia. Teine magele aua le tuua ita, lo'u nei fatu o se maa e leila. Fia mo'omia oe talitonu mai ea, saunoa tamomoe. Teine magele se nofo mai, lo'u nei fatu e fia fai mai. O le umi o lou ola e le galo le pele oe ua taua. My magele girl, don't leave me alone. I got a heart as big as a stone. And I need you, believe me, to be here, love me tonight. Magele girl, I want you to stay. You know my heart is longing to say that as long as I live, I will always remember the one that I call my Magele girl. Lau fai toa i le lau tipa i le atu. 93 Amo Radio Samoa. Mo. Tracy's Orchard is all about serving the locals. We sell our produce at farmers markets. People come from all around, but with the COVID-19, it's made things difficult. At alert level 2, the market couldn't go ahead. Fruit just goes to waste. That hurts financially, but also it's a shame to see our hard work going down the drain. It makes it harder to keep people on in the orchard, and they miss out on work as well and that income. When everyone gets the COVID-19 vaccine, it'll make the difference. The alert levels will be more stable and less likely that the farmers' markets would close. That'd be brilliant for us and all the people we employ and serve. For orchard owners like Mike Tracy, the stronger our immunity, the greater our possibilities. Find out more at covid19.govt.nz/vaccines. In this update, Māori leaders not expecting smooth sailing in changing Oranga Tamariki's approach to the way it cares for Māori children. The Waitangi Tribunal's made a series of recommendations in a report where it says the Crown's care and protection system breaches the Treaty of Waitangi. The report recommends establishing a Māori transition authority entirely independent from the Crown and making changes to prevent further treaty breaches. National Urban Māori Authority Chair Lady Tureiti Moxon says changes need to be well-resourced and should adhere to Te Tiriti o Waitangi. My view is it's a great start because lots of people are complaining about the racism in our country, but it's a great start to start working on the inequities. Queensland Health says the man at the centre of the Brisbane Airport zone breach who's tested positive for COVID-19 is low risk. He was one of two people accidentally ushered from the airport's red zone into the green zone on Thursday. They were in the green zone for 2 hours while 390 people were due to depart for New Zealand. Queensland Health says the man posed a low risk because serology testing shows he's likely at the late stage of infection. Our health ministry is contacting passengers on the affected flights to New Zealand. A warning to people that gathering shellfish from East Auckland's Cockle Bay is now banned for a full year starting from today. Usually there are seasonal bans in the area, but it's hoped this new full year ban will help shellfish populations and give them a chance to recover. Fisheries New Zealand spokesperson Jacob Hoare says any suspicious fishing activity should be reported. If anyone sees any suspicious fishing activity, we'd encourage them to get in touch with our 0800 4 Poacher hotline. State Highway 2 has been closed between Paeroa and Waikino in Waikato following a serious crash. Police were called to the collision between a motorcycle and a car just before 3:30 this afternoon. One person has serious injuries. Police are asking motorists to avoid the area and to expect delays. That's news. In sport, despite a run of disappointing results, it's been easy for the Blues coaches to motivate their players ahead of their final Super Rugby Aotearoa game tonight. The Auckland-based team's lost 4 of their last 5 games and is out of contention for the final. They play the Chiefs tonight, the Chiefs next in next week's decider. Assistant coach Daniel Halangahu insists there is still plenty to play for. Anytime we play the Chiefs, we know they've got a tough forward pack. We know they are riding high, so really big target for us, you know, to aim up against them, and we're all hoping that it was a bit more riding on this game, but you know, that's part of what motivates us. Kick-off at Eden Park is at five past seven. A surprise welcome return to the Wellington Phoenix ranks tonight. Attacker Reno Piscopo will play the Brisbane Roar in football's A-League, back from injury. That's sport. I'm Joe Gilfillan. Radio Samoa, 1593, Amo. Radio Samoa. 1593, Amo. Tua pe. lo'ou uso tagata ma lou alofa ia galue i lo'u agaga. Le Alii e, avea a'u ma auala o lou filemu. Ia ou tala'i atu le agalofa o Iesu, faasoa atu i se agaga ua leiloa ma le faamaoni e tatalo e le aunoa. Le Alii avea a'u ma auala lou filemu. Faamagalo atu e faamagaloina ai a'u. O le foa'i atu e faatumuina ai a'u. Ma le oti o le ala i le ola e faavavau. Lou matai e fesoasoani mai ia ou tausili. E saili ni faamafanafanaga mo'i isi. Na ia malamalama finagalo ou uso tagata. Ma lou alofa ia galue i lo'u agaga. Brand new Richard Parker, live and direct from Samoa. We gonna tell you about these island girls, man. All around the world we've been, still the only thing is that I love and adore, straight from the Polynesian Islands. This is going out to you, beautiful. My Polynesian girl, you are my life. One day you will be my wife. Your love will always be mine until the end of time. My Polynesian girl, you are the one been sent from a heaven above. There's no one else in my heart. My Polynesian love. Ua pele kiona. Sunga lola lele. Ole aromoni. Ole o langane. Waleti o Solomona. Na to'i lalo i le alofa. Na e o momoga ia avea pea oe ma a'u manamea. My Polynesian girl, you are my life. creep in the mileage. Love the way you sway my way, mommy. You styling, breaking loose of all quality time. Can I get that? Sipping on a peachy guap. Is you with that? Obviously seen in your eyes. You think about me when you think about a man for your life, and I can be that for you. Yeah, no love, passionately I adore you. Keep you satisfied for real, I stay loyal. Never mind what anyone else say. It's you and I, feel the air, give me the time of day. You down the ride with, parked out front. Tell me what you waiting for. Come roll with an so young son of Samoa. My city, I ride for. Your love is to die for. My, my, my. Polynesian girl, you are my life. One day you will be my wife. Your love will always be mine until the end of time. My Polynesian girl, you are the one been sent from a heaven above. There's no one else in my heart. My Polynesian love. I can tell by your eyes that you've probably been crying forever. And the stars in the sky don't mean nothing to you. There's a mirror. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. If I stand all alone with the shadow hide the color of my heart, blue for the tears, black for the night, feel the stars in the sky don't mean nothing to you. There's a mirror. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. If I stand all alone with the shadow hide the color of your hair, blue for the tears, black for the night, feel the stars in the sky don't mean nothing to. Samoa, 105.3 Amo. O le a le umi o lau malaga toe fo'i mai, e faamafanafana ia te a'u ka vaavaai taimi uma. Ua leva ona ou sueina oe i aso ua leva, ae ou te le i mauaina. Sa ou faatalitali i se teine pei o oe. Ou te tauina oe o le lalelei o Samoa. Ta'u mai ea ia'u miti o o sa'o o oe. Suga ua ou fia mautinoa e moni ea. O le a le umi o te faatali ai i se tali, ae ou te le i tauina oe, o oe o la'u penina. O'u mafaufauga e, ua na o oe lava, fia vaai mafusi ia te oe, ae ou te le i moe. Ae se i faaali atu so'u alofa iā oe, e ave ma se tasi e faamaoni. Ta'u mai le suamalie o le alofa, suga ua ou fia mautinoa e moni ea. Sa ou faatalitali i se teine pei o oe. Ou te tauina oe o le lalelei o Samoa. Ta'u mai ea ia'u miti o o sa'o mo oe. Suga ua ou fia mautinoa. 105.993 a mo. Oh, na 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 na. Oh, you What you Oh no. They say umanongi ola utalamoni wale mafai malosile manongi e afa longolongo ole tangata poto ua faigata maua unga le ono la faigata oh na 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 oh la le aoga i le taumafai leaga e faigata Italiana Malo fia fia ya ita O a ule fa ai We e malie ai Tele o asa Sa te feto ai Tangi lotu lotu Ai le maua Maua i se tolu Oh, if you let down my If I must sit down, Sali ma papau i totonu o le ato. Iki o sau, sau e ai au popo, o popo. Ua uma ona sali mafafao i totonu o le ato. Oo loa i le Aso Sa, saupiki ua iva. Oo i le Aso Gafua, saupiki e mu o le ua. Piki au e samu, samu e ai au popo. Popo ua uma ona sali mafafao i totonu o le ato. Piki au e samu, samu e ai au popo. Popo ua uma ona sali mafafao i totonu o le ato. Oo loa i le Aso Lua, alu piki sue solo toalua. Oo loa i le Aso Lulu, saupiki e veke o le ulu. Piki au e samu, samu e ai au popo. Popo ua uma ona sali mafafao i totonu o le ato. Piki au e samu, samu e ai au popo. Popo ua uma ona sali mafafao i totonu o le ato. Oo loa i le Aso Tofi, saupiki ua maosi'osi. Oo i le Aso Faraile, o piki na ai e le maile. Piki au e samu, samu e ai au popo. Popo ua uma ona sali mafafao i totonu o le ato. Piki au e samu, samu e ai au popo. Popo ua uma ona sali mafafao i totonu o le ato. Oo i le Aso Toonai, saupiki ma lana faama'i. Oo loa i le Aso Sa, o mai piki ma siana vā. Piki au e samu, samu e ai au popo. Popo ua uma ona sali mafafao i totonu o le ato. Piki au e samu, samu e ai au popo. Popo ua uma ona sali mafafao i totonu o le ato. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. E uiga e tuua le mafutaga le a Setani mo loimata. Lisia oi lo'u agaga ma la'u fatu o lau upu ou te faatali atu. Mavae le la, mavae le po, lagona i tino le fia mausi malele. Oh, oh, oh. Faigata ua e alu faatasi mai aso ia ua tuanai atu. Faigata ua e alu Baby, maia e aso lagona pe faia e moa. Faigata ua e alu faatasi mai aso ia ua tuanai atu. Faigata ua e alu Baby, maia e aso lagona pe faia e moa. O uta o mauai. ua e musu Talingea tauvailea loulu Se tasi na upu e se ni ou manatu I le taimi ua e tu ua atu Ua ou iloa le aoga Rahi vaea o le alofa e taugata Ua ingata ua e alu Faatasi mai Aso ia ua tuanai atu Faigata ua e alu Baby e umaia e so'u lagona E faia e moa Baby e umaia e so'u lagona E faia e moa. Ina ua alofa mai Lou ali'i e lo'u matai Lenei ua ou maua nei Lou nei ola faafetai Ei. E au soe faamalosi mai Lou ola aua le sona fai E manatua lou Atua i luga Faamuamua i mea uma E te tatalo atu i ou manaoga Ia Iesu lou faaola Alo ese mea i lenei lalolagi Mafuli tua ia Satani E ua alofa mai Lou ali'i e lo'u matai Lenei ua ou maua nei Lou nei ola faafetai Ei. O ke pese faafekai viʻi o lo'u makai Mo le ola sa puipui faafekai Le kiapolo taumafai e faaleaga mai Lagoga loge kino sau le vaivai Iesu e alofa mai e fesoasoani mai Keke'e kalepe aveese malosi e le amio faaleaga i lou agaga Le file lo'o i ai faamaopo ae sasa Vaai oe lou uso le au kerisiano Ia maua fealofani kulei le kakalo Ia maomao ese i mea o lenei lalolagi Lou ola ne'i maua atu iā Satani Yo, kupulaga talavou o oe le lumana'i O Samoa nei ma le lalolagi Le faaolataga ua i o tatou lima Vaitau le kenese faai'u le faaaliga. Ina ua alofa mai Lou ali'i e lo'u matai Lenei ua ou maua nei Lou nei ola faafetai. Yeah. Hallelujah, amene, osana, ia ua iai tau le lagi le viiga le faafetai i lou matai le manuia le saolotoga le ua tatou ola mai fiafia ua olioli o ai se afia foi le a foi le ola mo'i le Atua lava le faaola moni lava kuma i luma le kalo uso aua le faakafa le agasala ua taumafai e faaleaga seu mai o i le lelei i le leaga Fiu, fiu se fai Faemolmoli ma e faamalamalama Le agasala lenei ua ou lailai Tafi ese le pogisa e u ese le agasala Aga ou ilo ke le fagau mai Se magu e pei au agelu o le lagi Ae ui i lea o ke faafekai Ia Iesu lau alii tafi ese Satani. Ina ua alofa mai Lou ali'i e lo'u matai Lenei ua ou maua nei Lou nei ola faafetai Ina ua alofa mai Lou ali'i e lo'u matai Lenei ua ou maua nei. Talofa Samoa, o au lenei o Kaasi Futialo, a ua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! Ko te ataata i leoleo tafaʻinata Peopeo aʻe solo i lalo o koko maua le si mea soa ʻAʻole maopete ua olioli mai e fetaui nei ma pagota E velevele mai, e velevele mai, e mole ai le manava E velevele mai, e velevele mai, e mole ai le manava. O le aso ulu, o le aso o le tupu mai ai ko taʻaloga Le au kirikiti ma le au lakapia le toese o Samoa Ua oo le logo tuloa i le laina fasi ulu ma le ipu sua E ai mumu ma le faaupu e tau pe lou fatu E ai mumu ma le faaupu e tau pe lou fatu. O le pasina o le numera 9 o le fili lea o pagota E fitu lava aso e te le ai ai e te inu i le afa i Dubai A o Atoloa ma Mogamoga foi ia se i talanoa mai Ma le kaloge o lo tūtū mai ua ou loto vaivai ai Ma le kaloge o lo tūtū mai ua ou loto vaivai ai. O le pasina o le numera 9 o le fili lea o pagota E fitu lava aso e te le ai ai e te inu i le afa i Dubai A o Atoloa ma Mogamoga foi ia se i talanoa mai Ma le kaloge o lo tūtū mai ua ou loto vaivai ai Ma le kaloge o lo tūtū mai ua ou loto vaivai ai. Faalogo ua vivigi mai o moa A o manu o le tamaloa I le fia saoloto ina ua maʻalili ua gagali e le atualoa Faalogo ua vivigi mai o moa A o manu o le tamaloa I le fia saoloto ina ua maʻalili ua gagali e le atualoa. O le pasina e lanu paepae E tu ai luga le tama'i fale E nofo ai le leoleo puupuu lapoa E vaai pagota sosola O le pasina e lanu paepae E tu ai luga le tama'i fale E nofo ai le leoleo puupuu lapoa E vaai pagota sosola. O le iva e pito i tai E te le maua se mea e ai E te moe pio lua, e te moe le malie E te moe e leai sou ie O le iva e pito i tai E te le maua se mea e ai E te moe pio lua, e te moe le malie E te moe e leai sou ie. O le itu e faanoanoa ai O se tagata fou ae loka ai E oo atu i le aso e tatala mai ai Ua masoa mai i le fia ai O auli uma e tatala ai I le fale oo e aai ai Ma sui ai kaloge sa sogisogi ai I le pō a o moe vaivai.